Vakhu bang in leng thei leng, ga leng ta nge chung gam a, lei ja khu ngai te ho to. Akisun mong mong a hiche mong mong ding ti nei jong chu um thei ding pon, phat ding a chu khel thei thei in khel ding ahin. Sopi u le naote ho, khosah kholhang a, houbung lamkai ahin, haosa ahin, masapen tah in, tuni kho, naonu, chanu, eidalhah nau chunga, insung mite, houbung mite, lunghemna, lunghempi dinga hung ho jouse, nabonchau chunga, kipa thu kahin sei chuteng le, eisem uva, eingailu uva, phat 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 eipeh uva, Pathen thangvahna kahin pe masapen e. Hichun ima jouse kipat tah ding hiu chun, ahoulim ding hijongle, chadonna ding hi ipi jong aboncha keiya, phat ho lhandohna chu, pai a khun in man tin, tin aban ban in chalu te. Taona mang u hite. O loupi pen, hatchungnung hingjing ka Pathen, ka lennau vannoi leiset gal le tol thi le man jam jongle tuni nikho a ka chanu, ka sopinu, Lhingminchong Khongsai, a leiset hinkho, nangman apen nikho a pat a natepeh nikho chu lhing ahitan tin. Tuni nikho a hi alungdamsa hin um a. Tengle, leiset chu leiset changa, vut chu vut soh dinga hi, koidoh ding program kanei uvin. Program a min chu jouse nangman phatthei naboh a, chutengle ahung khom, insung mite ngailu a hung ho jouse jong nangman lhagao a neitopi uva. Hiche ka chanu lungdamsa hi kitup keiya ka koidoh theina diuvin. Sunga pua suboi thei jou, gamsunga boina thei ja kai hung lhung jou jouse. Nangman neidoudal peh uva, Pakai chikin ho hi phatecha ka chanlhah theina diuvin. Na lhagao vin neiumpi uvin tin ka taovin ahi. Chubanin jong Pakai Pathen, na kin theng hin tong ding pa ka pastor pa jong nangman namanchah a. Hiche ho hi phatecha ahung khom jouse toh lunglhaisel a ka chailhah theina diuvin. Ka phat ho jouse na khut a hin vopsah a, cheng jouse chu eingailu a. Athisan a eichodoh pau, hingjing Nazareth Jesu Christa mina kahin lhandoh ahi. Hoilou ahin tun, Kunghom Thang Chief Association lamkai ho phat peh te. Tuni kho, i hom sung u, i lhang sung uva, hilai khomun, Tuichamphai khomun a, i naonu, i sopinu u, akhangdon hoilai tah eidalhah hi puna chu aumin, hijongle, hiche hi gel a hile, Bible khu i vetna le, pana thukipsa khat chu aumin. Ipi chu tiangle mihem hina chun, khangdong kiti hi, koi hijongle i chu um lheh jengin. Ipi jongle tuni chun program, alalin ahin sei chu akiphalam lheh jengin. Ajeh chu Kunghom a hi KCA kiphutdoh themkhat, ama kiphatlam na hi themkhat kahin seithempi nom e, kiphalam lheh e. Ajeh chu KCA kiloikhomna hi kiseimo da tan tin haosa upa khat vang chu meeting khu din anei a le program a chu seilou a chung ahi. Ahin hitia thil dang a hitabang meeting khu din na um a le KCA chu min chung hijongle phoh poi. Ajeh chu KCA chun langkhat a sei a, kimanna nei a le hung kalsong ding, akiman lou a le hung kalsong kit lou lai ding ti jong chu ga seidoh nom e. Hiche chu ahin tuni kho a keiho kahung kalson nau hi. Kunghom a hi kiloikhomna a hi haosa khat meeting khu din um le Saipi khu khat na tun teitei ding ti Kunghom dan a um ahin, hiche hi Kunghom in ahet phah lou maithei u ahi. Ahin, adang a hi, hitabang hi chelou ding ti hi kisei ahi. Ahinla tuni kho a hilai a i naonu kahung vil nau hi khangdong ahi jeh in ipi hile, ahinkho man nop ding laitah eidalhah pau hi ponan aumin. Hijeh chun janlhah chun KCA ho chu akitou khomin, janlhah a chu hung ding katiu le, alung ahung naipoi ti chu ahi. Ahung lhun phat le tuni le che taute ti chu ahin. Secretary pa jong hi kin kanei e tin, finance pa jong kin kanei e tin. Kei le custom pa seh seh kahung lhon ahi. Hia chu a program chu, ma chu program chu che pai hen lang. Program hung kisem pa hi abana akitol hung kei le pha in. Program kisem nunga kihon phat kalah diu chu. Program che pan ta phat kalah diu chu nop thei hi a le kihon chun. Phat chu lauvin katin, kalah chai teng le na program chu jang pan in kitol lhah tauvin kati hi conduct pa koma chu. Hia chu phat kahin lah hin ipi hijongle. Tuni kho hin thi nikho le hin sei ding behseh aumpon. Adam lai changse in ilunghempi pau hi. Eiho in tuni kho a Kunghom a ikiloikhom nauva. Nungah chapang khat in eidan a Kunghom pumpi a dingin lunghem aumin. Ajeh chu Kunghom pumpi a dingin mihem nungah ilhom nau khat ahi kit in. Hijeh chun hom sanga tam hi idei soh kei diu ahin, hijongle tuni kho a ihom sunga, nungah Lhingminchong aman eidalhahna chunga KCA in kalunghempi uve. ti chu kahung phondoh u hin tin, ipi le keiho jong KCA min in pon khat ga pu uvin katin, hiche chu keiho phat tante. Houlimna, akhatna houlimna hi khosunga haosate hin tin, hichu amaho akichai le houbung hung hin tin, amaho kichai chai teng le houbung ho jong in akigot ding hin tin, chun amasapen in khosunga haosate phat ichu amasapen uve. Amasapen pen in, Ipsin khojin ni hijongle, u le nao, chah le lhang, tin le kang, naiya gamla, bonchauva angailu jouse le ajapha chan in, akhosung mi, kimi mo hen lang, kilhasam hen lang, lhin le na tampi um jongle, nangho jal a, tuna hitobang tin, thupi tah, Pathen thilgon khat, ban ban a, chalha thei dinga, phat pha eipeh uva, i Pau Pathen thangvahna kape e. Chutoh kilhon in, alangkhat a tunia hi ngah gel dingin, chendol le kivaihomna dol in, khosung haosa, ahiloule khosunga amopo tampi chu umna jongle, kivaihomna chom chom, bahkai kai tampi um jongle, amin sepu ti ding mai jeng in tin, haosate tia ahile, u le nao, mi jouse ahiloule mipi ga het dinga chu, chanam khat a jong chu, sangtah a jong nagel mai thei ahi. Hiche chu ahipon. Khochen dol a chun, kho jong neocha ahin, in lhomcha kihin, Pathen vangbohna le Pathen phattheina jal in, a in jat sanga, a mihing hi, kitam jo ahi kiti le, kisei val behseh pon te. Hichu Pathen phattheina kachan nau khat ahin, Pathen kathangvah kit in. Tunia, itu, ichau, ingailut tah u, Hingminchong, akhandong hoilai tah, khosung min jong kihom tho lai, athem jilna muna jong, ajil kung hovin jong ahom tho pet tah. Chule insunga jong anu apa a unauvin jong ahom tho lai tah. Hiche lai phat tah chu Pathen in jong adei lai tah ahi tin kala in. Tunin mihem lunggel le lungput ding chun vangsetna lentah dan in kigel jongle Pathen lhagao lamdol a gel ding vang chun Pathen jong hin adei lai tah a, hahsat lai tah a, ahinkho hi alah ahi jeh chun Pathen jong lunglhai inte tin katahsan ahi. Chutoh kilhon in tunin, chah le lhanga haosa upa, hou lamkai, chule lhang sunga kiloikhomna chom chom a, khangthahte kiloikhomna hihen lang, nute kiloikhomna hihen lang, chule kivaihomna dol a haosa, khopu, khotung, haosa ho kiloikhomna hijongle, hung kalsong tampi um diu ahin, amin cheh in phapong kati. Ahung jouse, khosunga khangthahte mopohna a kona houbung chan, chule lhang sunga, chule gamkai sunga hou lamkai le haosa ho jouse nabonchauvin, khopi thalheng in kajanau le kangailut nau, kalemnau salam kahin pe e. Hichu masapen a kaga sei hin tin, tuni hin mi tamtah in gel hen lang hile, eihe khalou ho chun ima gel pon tin, eihe kha ho le kivaihomna le kivaipohna dol a khosung chendol he ho chun ipi iti le amaho dinga ham ti jong chu lunggel jong um mai thei in tin. Kei kahung din lona thusim chomcha gasei katin. Kei chu ahaosa chet chu kahipon. Phat jouse, tabang kin le dong, thi ni man ni hen lang, kipa gol nop ni hen lang, ahiloule ipi kin hijongle, kana sei jingin. Kei chu akhopo le ahaosa mong mong, amin popa chu kahipon. Amavang tu le tua khosung vaipo chu kahi. Ipi jeh a kavaipoh thei ham ti ahile, khosunga kei a pat kachung langa ka u te ho, ka paneocha te hen lang, hou lamkai ho hen lang, chule upa ho cheng hijongle kei a pat chung lang sin ahetsoh kei diu ahin. Kei chunga hi ka u um ahin, ahin la vangset ti dam, Pathen thilpeh khat chang ahi. Hijong chu lhasetpi thei, thangtompi thei, lunghanpi thei ahipon. Tunia itunu, ichanu, inaonu, ilhahdoh ding nu, Hingminchong katunu, Hingminchong banga hi, kei upa jong hi stroke ahi. Kum 3 kum 4 chu ahung hitan. Pathen ahinkho chu akoi nalaiyin, ahaina hu akoipeh nalaiyin. Ahivang hitobanga mipi lah a ding thei le houlim thei chu ahitapon. Kum 20, kum 35 government kivaihomna dungjuiya, government dan noiya na hin tonga, government kivaihomna dungjuiya ama hi tua patna government sunga manchah thei hitalou ding ahi tia pension ahin peh u. Pension ahin peh u, in ahung lhun, lha ni lha thum jouva chu stroke, BP stroke hi ahin nei a. Chua kona chu khosunga jong avaihom ding dol, athusei ding dol, u le nao chunga kipana thu asei ding hen lang, lhasetna thu asei ding hen lang, tilkhouna thu asei ding jongle sei thei talou, tuni geiya pao theilou, akhut akeng lam theilou. An le tui jong ama hina kijon theilou khop ma, tabang dinmun chu atoh tah a chu. A service a patna chu khosung hi neocha ka jinei masang toh so thusei le, ka gollhang lai a patna, tehse pu, tehse ho, khosung vaihom masa ho, tehse ho tha kahin khel a. Hia chu seithei seimo umlou, chih le themthu umlou. Hia chu u le nao cheng kithopina le khosunga haosa upa, houbung lamkai le u te, pa te ho tasot jal a chu tuni chan geiya hi vaipo le vaihom a chu kahung um ahi a, tunia kahung din thei ahi. Hichu masa kaga sei hin tin. Asa in, tamtah seipong katin. Alhangpi a, athumakai tobang ti dam ahilou le kahung dingdoh doh thusim chu themcha khat kaga sei hin tin. Jou teng le, tunia eidalhanu, apa ti tau tin. Ahingpa tehse ho thusei pao man hi, ahingpa kathupa Paokam hung kondohna apute houlimna phat jong hung um tei ding ahin, chule ama houlimna phat jong hung um tei ding ahin. Hiche kah lah a themcha kaga sei nom chu, tunia eidalhanu hi kathupa Paokam dinga cha ahitan. Ama apenna anu hi ahile, hung minset sona louva chu, inkoteu Vaiphei te ahi. Hijongle apa jal a chu tuni chan geiya hi, hepi hepu eitiuva, ngailu tah a, jabol tah a einei u. Apenna apa Paokam hi, anu hi, keiho dinga kaninu, dida Lailhung Jangte. Akondohna asopi, a u anao, Kouthanglen, Lhungjang a dinga, Kouthanglen a dinga, apa toh apen khompi, Kouthanglen dinga, ani mong mong ahin. Lhungjang te hi Twinchamphai te dinga kanaopa teu ahi. Hiche dol a chu samkaina neo neo hung um a. Tuni chan geiya chulai a kapute khu tah ahin bel. Ahin bel dungjuiyin eingailutnau sangin, anu jong chu akivuiyin, apa jong chu akivui tan, tun achanu jong Chulai leiset na kiji kit le. Hiche a pute angailutna khat in kalan, katupa Pau Kamching an katupa na alen e. Ahi chu Pathen thilgon, Pathen thil ngaito lolhinsah thei le amun chang thei a, khosung le gamsung tohdoh thei a eikoi u Pathen kathangvah kit. Hitobang gam leiset hi Pathen in eina pe hih leu, tuna thi amang ho hi hoilai a, chu khosunga cheng ho hi hoilai a ikoidoh diu ham? Umlou ding ahi chun Pathen in toh lou si chu ana gon toh a, na u na nao cheng, khosung mi nahin bel cheng, lungdam sa jong nakoidoh thei ding gam beh hiti hi nangin navetkol ding ahi. Nang mopohna hita angan si. Mi masa kapate ho, tun khatcha um tapouvin, Pathen in einkhoh la tai. Anina a, achate khanga dinga jua kasei bangin, avaipo, avaihom pen, khosunga dinga ka upa ahin, ama jong tobanga chu ahing tobang, athi tobang dinmun khat na um ahitai a chu, alou thei louva, kilom hen lang, kilom hih jongle, anoi chetna kahi a chu, them leng mol leng, kahoulim lou thei lou ahi a chu, kei kahung ding ahin, kahom tho in, akam aphan, amel ahoi jin, agong atahsa put ahoi jin. Aumna jouse le alhatna jouse aloi agol in jong angailun, gol le pai ahoi themin, anu apa akipasah thei. Chulai phat tah a, homtho le ngailut aum lai tah le, aloi agol chengin, ahomtho lai tah a eidalhah u hi, mihem hina in vang akithoh lel lheh jeng, akipo lel lheh jengin, ahinla seibe ding aumpon, aban bolbe ding aumpon. Injo teng le insung mi le adang dang hon houlimna uvin tin, adammo chanchin thusim kin tamtah kahepon. Ahinla, chomlam tah gasei ding chun, ama hi Sapormeina a school kai, a-u anaote ho toh Sapormeina a pansah a, anu le apan gal a kona akhohna jouse a neh le chah sum le pai jongle, in mun a kona agalvi lhon, agal kithopi lhon ahi. Hichea kona chu hung dammo a hospital ihesoh kei uvin, tu dinmun a Kukite dinmun hi, eihon Meiteite pukhri a nga kivah iti sang uva, tua eihon pukhri a nga kivah ihi. Thang langa iche jongle itheilou, sah langa iche jongle itheilou, jet le ve kei jong itheilou. Chulai phat tah a chu, hiche dinmun a ahin tou le, adammo hi Pathen thilgon jong chu hinan tin, amavang eima kigel le eima lungsuhtoh a chun, hospital pha um henlang, doctor themkhat koma adammo mo chu kilhut jeng le ahinkho kihuhdoh jouvin te ti chu ilungthim a hi um ahi. Ahile hiche dinmun chu eihon tu dinmun a inei talou jeh u chun, ahithei dan dan a chu eiho kah lah, Kangpokpi le Saikul kikah lah seh seh ahi. Kimangcha ahitai chun, hospital mun ni mun thum achon uvin, ahung hahsa tan. Achaina khe in, Laikeithelman Emmanuel Hospital a ICU ward na um dingin refer ahin bol uvin, ahin bol ni jan jan uva chun, line chu ahin hol le uvin, ajing khovah teng le Guwahati lhut thei ding chun ahin koi uvin. Athu kijah phat chun, Guwahati lang hung ding ahile, dei banga kimuto theilou ding ahin, ipi nei jongle anu apa, asopi unau cheng thamonna beh le lunglet theina beh ding chun, gato khovah pi ding ahi ti chun, ajam jam chun kadel uvin, khosung mi ijat ham khat chun tamjo hin kadel lut uvin, jan khovah hin katopi uvin. Ambulance chu pung 4 vel, pung 3 le minute 40, 50 vel a hung lhungin, chua kon chun kasasa uvin, pung 4 le minute 10 vel a Guwahati jon ding chu akipat doh uvin. Amaho akipat doh doh chun keiho jong in langa sese chu kahung kinungle uvin. Kahung kinungle uvin, an le tui jong ama jep mo chu ajong man tan, agei jep keiho tabang chun an le tui tabang kajong man pouvin. Thuphon ahung um pai jin, inao u ichau tabang, hitabang bang chu Guwahati mun jona chete chu, che ho chu hung jou talou dingin Dimapur a kona hung kile diu ahitai. Hichu thuphon, houbung chairman pa a konin thuphon ahung um tan. Phat chun, u le nao cheng, khosung mi um kham kham chun ahithei dan dan in, vaikon ho jouse ahepha chan ahin del uvin, tuna itounau jim ho hi kagong uvin, kangaito uvin, agong thei in agong in, agalamto thei sese, ong thol themkhat se ti dam, alou thei lou se chun, Kaphou geiya che loi ka um un, Changoubung chang gei che loi ka um uvin, Sapol meina nga loi ka um uvin ti chun, ban ban in ka um uvin. Hiti chun, jan hi chun, khojin hiu hiu hen in an ti. Jom thoma ma jin sei be ding um thei pon. Ka geldoh khat aum in. Ikihom thonau le ikingailut nau alhangpi ahin. Tehse upa hihen lang, khangtah hihen lang, upa nao lhang, nupi nao lhang hihen le, tabang mitsin khojin toh ama alhangpi ahin. Nute hon atohpi in akapi uvin, akachang lah u. Ahin tu chunga kikhelna lentah khat kamudoh chu, naonu, tinu, chanu hi aloi agol, athimdil khompi le khosunga a u anao, asanga neo, achunga ling, abonchauvin, alung panga, a coffin panga hin abohkhum in akapi uvin, minu mipa phat um thei. Angailut dan dan, ahomtho dan dan. Hichun minu mipa le angailut chengse chun, chapang ho bou jang natpi na jal chun, koimacha alhiso le apang gabel akium thei. Hiche hi kangaito a le kidang tah, kakhohet thei a patna tabang mitsin khojin itoh nauva, thikong pang le long panga kap ma hilong hi. Nupi ho alhangpi a, tehse lang le nupi ho hi kahe. Agu a chun akhangthah le aloi agol jong chu apam langa agu a lhiso tampi umna. Ahivang koimacha alung panga gaboh khum a kapi chu kahepon. Tu chunga hi, katunu chunga hi, nasatah a hin tabang kikhelna khat aum e ti kamudoh khat ahi. Kalung alhai mama jeng, kalung adam mama jeng. Hiche aloi agol in jong lungna chimtah a vailhah thei. Anu apa dinga jong ichan ham khat a lungletna thei, chule kilhamonna thei khat kamudoh e. Hichun anu apa dinga jong lhasetna, lunghemna ijat um jongle, tute chaten jong ahomthona ho ivet tengle, akikilhem thei jin, lunglet akipe thei jin, chule ipi ham, akilungmonpi thei jin. Insung mite a dinga kitilkhouna le thu tampi seiya, kitilkhouna tampi seiya, nalungmon ding, nalhamon ding tia isei tho sanga, chate naote aloi agol in abol ho hi imu ahi. Imit tah a kimu pa hin, anu apa ding nasatah in kitilkhouna aume ti chu kamudoh in, kakipana alen in ahi. Aban kit a, akaina school, a school founder pa, secretary pa ti dam, ahilouleh a school neipa ti dam te. Ama ahin, ama classmate te chu ajil lai khompi, a class tampi, class 9 a atou khompi, aloi agol seh ahilouva, a school pumpi in, achapang jouse ahomtho mi khat chu, angailut mi khat. Ahi, hiche ipi ham tile, eiho a kasei tan. Mi hoithei, ipi ham, amai a mailhaina melpu, oja te ho mu dinga jong mailhai sel. aloi agol muda mai lhaisel, lungset ngailut umtah, tobang hinkho chu ahi chun. A school in jong ahom tho in, adeh deh in, jan hin school langa kona message ahin jih ho, kaga mu na, kalai ana lheh jengin, kapon ana lheh jengin. Akineppi nau le, achunga, achan ham khat na, ipi ham, tahsanna, kinepna anei ho, vision anei ho. Ama jal a school hin chan ham khat na mi hetthei le khantouna hung lhung ding pa chu ama jal a hi injo teng le hung lhadai kha dam ti kiphatlamna thu ti dam message ahin jih ho chu kamu na hile kapon ana lheh jeng. Ahin bangtah in Pathen ahinkho koi be hen lang hile. Akaina school, athenjilna mun school ho dinga hin chan ham khat na, mi hetthei khat ahung hi ding chu mudoh aumin. Hita jongle, tunia jong ama hin eidalha ta jongle, akaina school, a school neipa le asimkhompi aloi agol cheng, nursery a pat na class 10 chan student ho jousen jong nangailutna kamu soh kei uvin, khosung mi le anu apa, chule asopite cheng hon jong kahe soh kei uvin, neingailutna ho hi kidang kasah in, nangho jouse chunga kipa thu kasei kit e. Chule, tu le tua hi, apa jong hi, Pathen phatsah jal a chu ama jong hi, adam sunga Pathen lhachan tong dinga upa ol be ding khat ahi. Katupa Paokam jong khosunga dinga chu, jemtia chu gampam a pon kha a jongle Pathen thamu changsa chu atoh mu chu atoh ban chu atoh jom thotho thei upa ol den khat ahi. Hia chu khosunga jong nasatah a, houbung le khosung machal theina dinga nasatah a pan hinla alungthim ahetna pumpi hin toh a natong khat ahin, kangailu in, alunghemna, apohnatna kaven, kapoh u in, kathoh u in, hijongle mitmu thei a nathoh huna chu cha natheh peh nge ti thilpeh masa kanei jou pouvin khosung haosaten. Hia chu tupa Paokam in, hiche chu imacha nagel lou ding. Lungneona, lunglhahna, ahilouva ahile, chakona dailhahna neilouva, ama atoh phatna le achonphatna tunia u le nao hicheng hin, atoh phatna le anunnem, achonnemna jal a u le nao hin jan hin eidel bulu thei u, hin sundel theina pau hi, hiche hi Pathen thilpeh khat, Pathen ngailutna khat kachan ahin, ken jong kajo chana u le nao, Pathen lhachana katohna ahin nasatah a pan kalah ding ti joh ahin nakitilkhou dingin avelin katem kit in ahi. Tunin ka u te kei chunga, ka u te houlim thei jong aumin, adeh deh in ama hi gasei chul jep kit leng, ka paneo chate lah a pasal ani channa, tunia conduct eibolpeh pau, aloinu, Lhingnu, Nengneilhing, Lhingminchong, kei u min alah ahi. Hia chu kangailutna jong achom e, tileng u anao asopite hon gelkhel kha uvin tin, hiche chu ahipon, ikingailutnau pa a chu kasei e. Haosate sung min alah ahi chun, kahom tho mama jeng, ka it mama jeng, kangailu mama u ti chu avel a kaga phongdoh kit e. Tunung teng jongle, aman eidalha ta jongle, napu napite kahinau, ikivuijopnau, nangho nasuhmil lou diu. Keihon jong kangailutnau lhadah louva, katu nahinau kasuhmil dehlou diu ahi ti chu kaga seidoh kit hintin, kahin seisao ta, nei ngaidam un lang. Achainan, haosate phat, tia nahin koi ngai ahi tah jeh chun. Tunin hiche katunu, ka it tah u, ka ngai tah u, ka dei tah u hi, katunu Lhingminchong hi. Khojol pumpi thalheng le haosate insung jouse thalheng in, i nampun Saipi khup khat na, vailhahna, lungthuna khat ga nei ting, chu ka unu, kei chunga pa, aloinu, aman hin khun tin, chu haosate phat achan hi ding tai. Joa kasei bang chun, aloipa, ka upa hi, ho lah dinga kathei talou. Asei nom tamtah um ding. Alunga gel tamtah um ding, ahivang kama phondoh thei talou. Ama lunggel le, angaito le, asei nom tamtah ho chu kin phongdoh jou hih jongle, tunia jong ka upa kamchang sela kasei doh chengse, aman jong aphai tia eipompi thei dingin ka upa koma jong ngehna kahin nei jin. Hichan chu tunia haosate phat chu tante. Kakipah e, seikhel bonchan Pathen in eingaidam. Houbung phatna hi kei ding di behseh chu kahipon, houbung chairman pa hinla. Houbung chairman pa ga din lom lom ding chu. A insung lai tah hi jeh chun, houbung thalheng a dingdoh ding chun, houbung ding chun kei sei thei lou pen hijongleng, in sei uvin, hia chu pan kahin lah mai hin tin. Amasan, nahya gamlhang kalson jouse. Tulai, anei jou louvin kinei jou hijongle, soma ko in, gari nei uva, machine a lamlhang ahin hitauve. Machine a hung lamlhah nau hihen lang, keng lama hung lamlhah nau hijongle, Pathen in ma eipui uvin. Pathen puihoina jal a, amun le phat damsel a, nung hing soh kei thei tah jeh uvin, amun le phat a eipui lut uva, Pakai Pathen thangvah in umhen lang. Chule, houbung phat nei tah lhon chun, injon, lamkai pu in asei tan. KCU te, tiang le KCM te, KCK ho. Thilpeh ahilou le, ram bol nom nei, nam uva le, injo tiang le. O, limchai tiang le. Bol ding ti chu bol utin, hileu hen phante, gosa na mun lang. Tunin, inao u Lhingminchong, alim jong hu ve leu hen. Lungset mel putah, tal neo nu hilou. Nuisel uva, mesel uva, lunglhaisel, maipu ahi. Injon, haosa, thalheng a hung houlim pan, ahin sei tan. Lungset mel putah, ngailut mel putah, mailhaisel ahi. Mi homtho umtah, mi ngailut umtah ahi. Injon Ko Manglen in, Konghom sunga dinga jong member khat kilhahsam nau ahitai, ati. Hiche bang chun, Konghom sunga dinga member khat lhahsam nau ahi toh, kan jong chun, keiho khosung le veng sunga dinga jong member khat kalhahsam nau ahin, houbung sunga hihen lang, houbung langa hihen lang, khosung level langa hijongle, member khat kalhahsam nau ahi. Kakhut na lheh jeng uvin, hinla, seithei bolthei khatcha kinei pon. Tunin inao u Lhingminchong in eidalhah nau chunga hin, ipi imudoh thei uvem itile, Pathen loupina sangtah imudoh thei uvin ahi. Ama hi kahetkhel loule, ahinkho thusim a chun hung jao mai intin, kisemthahna le lungkisihna neiya baptize chang khat jong chai tan, twilut khat jong chai tan. Hichu iga gel a le, kipapi umtah ahi. Twilut lutdoh ngan tan. Tunia hi, eihon khom tho thei utin, ilheh jong leu hen. U le naote ho. Eihon ingailut u le, ihom tho sang uva chu, asempa hin angailut joh a, ahom tho joh ahi jeh ahi. Eihon, amakho ding hinkho imupi thei pouvin, asempa Pathen chun, amakho dinga hi, ama toh kikhen gamlhana thei thil achunga hung lhung ding amupi ham jong ahet thei lou ahi. Hia hi, kei toh kachen khom thei ding pet, kei khopi sem, van Jerusalem thah noma cheng thei dinga hinkho anei pet hin, ladoh in kating kei toh cheng khom tange, tia hi, eihon ingailut nau sang sanga thu jo le dil jo a chu Pathen asempa in angailut jal ahi. Ama koma cheng ding le ama toh cheng khom dinga akilah hi mai intin. Chule insung miten jong, nanghon jong nangailut tau, nahom tho uva, nahoh bang bang uva hi, khosung miten jong kihoh cheh a, kingailu cheh a, chule kihom tho mama cheh ahi. Hijongle, inja kasei bang chun, eiho hom tho le eiho ngailut chu, hiche sanga chu Pathen in angailut joh a, ahom tho joh jeh a chu akilah mai intin. Hijeh chun, ibol thei pouvin, imacha bol thei, imacha sei thei inei pouvin. Ajeh chu, aman asemsa ahi jeh a chu, asempan adei phat na kilah thei mai intin. Jan thei chan in ijan uve. Chuteng le, Pathen henga jong tao thei chan in itao uve. Ahinkho, thina mol alep louna dingin. Ahinla, ipi jeh a chubanga kitao uva, thi teitei ham, eidalhah teitei ham, inja kasei jeh tai. Eihon kangailu lheh teng le hon, eiho sanga asempan angailut jeh a chu akilah ahitai tin, igel khau tin, himai ute tiang kaga seidoh nom in. Kahet khel lou le, ipu David, achapa dammo laiya, ahin theina ding le, adamdoh kit theina dinga chu ipi nabol am? Kineosah a leng hiche o. Aleng van jouse apailhah a, asutlhah a, vutbol la kibol jeng a, Pathen koma tao hiche o. Achapa damdoh theina dinga chu. Iti tao vanga chu, aman achapa angailut na sang sanga chu Pathen in, achapa chu Pathen jong angailut jeh a chu, hingdoh jou talou chu o. Iti tao vanga chu Pathen in kilah ta chu asempan. Hichea hi aman kap jong kap talou pi chu. Achapa thi phat na hi, ahinna ding le adamdoh theina dinga phat tao a tao kahin, kaleng von kasutlhah a, vutbol a kibol a tao kahin, kineosah a. Hichan geiya chu Pathen in eingaipi talou a, ahilou le kei sanga Pathen in angailut jeh a chu akilah ahi tale, athi jou phat in kap tapong kate. Kipah tah in kho man chu. Hiche bang bang chun, lungset tah in insung mite hon, inao u ichau, ingailut jal uva damdoh tei ding, ikhohsah nau jal a, janna thei chan a ijan uva, puina thei chan a ipui uva, chuteng le Pathen henga asempa koma, avel a ichan thei kit diuva, hatah a itao uva, einung peh talou uva, kilah teitei ahi tale, khonung teng jongle, naneh khom nau namu diu, nadon khom nau namu diu, nacholdo khom nau namu diu, lou navai kon teng jongle, lou vai ikon khom nau imu diu. School akaina ipotdoh teng jongle imu diu. Hiche jouse gamtin hi gel a, isopi le ilonpi ibol tah lel diu ahi, Pathen jal a. Insung mite, hiche sanga chu, adamdoh ding deina hiti chan pan kala a, asempa nang koma katao uva, neilahpeh teitei ahi tale, kei sanga nang nangaito a, neikilah ahitai tin, kingam lhau hitin. Lungmon na kipe diu, thamon na kipe diu. Inja houlim pa in, Satan, apa jong. Upa Olden hin, nikhat ni houbung lamkai ho. Ataopi a kava cheu chen, kahoulim a chun kasei. Upa Olden khat jong nahin, Pathen natong dinga, Pathen nasa khat jong nahin. Hijeh chun, ichan u jeh hin. Ijole, hetnan. Eijo gel inte, hetna nakijosah lou ding ahi. Pathen nakingaichat ken. Pathen in lamlam hin go nante, ti chun, kana houlim e. Tua ithum uva, igon uva, ahivanga, ilendoh jou talou ahi jongle. Pathen henga kingai utin, Pathen a kibulphu utin, ichanu jeh in. Thukam gel ute. Ilhuh louna diuvin Pathen henga hatah in tao utin, Pathen toh pangkhom in. Ilunghalnau, ilungdonnau, ahilouleh ipuidohna jouseu. Koimacha dangin lungmon eipeh diu ahipoi. Iloi ipan jong lungmon eipeh thei pouvinte. I-u inao in jong lungmon eipeh thei pouvinte. Imihem chanpi hon lungmon eipeh thei lou diu ahi. Lungmon eipeh thei diu chu akilahdoh pa Pathen chun lungmon eipeh thei diu ahi. Ama koma kingaisah kei uva, lhaso le la, ama nung ijui teng uleh, ama lungmon lhamonna dihtah eipeh diu ahi ti hi insung miten ihesau jongle ive la, Pathen henga kingai theina diuva chu, themkhat athah igeldoh kit uva, pan ilah uva, ikha ipeh uva, ahi theina dinga kahung hou ding hintin. Tam sei tapong kating. Hicheng kan seina jong chun, ijemtia ngaithaset thei, thusei themlou kihin, ngaithaset thei isei tau ama hijongle, insung mite hihen lang, hung khom teng jongle, Pathen min kingaidam utin. Amavang, ichau inauvin eidalhah nauva kona ilungmonpi thei diu le ilhamonpi thei diu, athah bia igeldoh thei diu, iseidoh khah uma le Pathen in, Pathen in ibohpeh uvintin. Houbung in tampi in nang kipanpi jou pon. Hijeh chun, houbung in paisa themcha jongle, keihon jong kalungnatpi uvin, ahilouleh kalunghempi uvin, nangho lunghem bang bang le, nangho lunghal bang bang keihon jong kalung ahal in, kalung ahem e, ti thakhat ihiuve, ti vetsahna chun. Lunghal puidoh jong ipoh khom diu, tengle Pathen henga jong itao khom uva, ihi diu. Deisahna le, ahilouleh, nangho lunghem banga, houbung miten jong kalunghem diu, vetsahna a, paisa themcha jongle ahung kigong in, hiche hi abepa ga ti ding chu la, ama hung boi ahin tin, aum poi. Lulpa in, nung lahpeh in lang, abana KCU te, KCN te, KCK te hon bol thei nanei uva le, bol ding nei uva le, hiche phat sung hin bol pai pai le vante. Chomcha cha nahoulim nom u, nangho thu hin tin. Houlim lou a nabol nom u, nangho thu hi mai hin tin. Houbung phatna, toh thei dol kahin toh nau, sei thei dol kahin sei nau, hichan sei tante, kati poi. Thu program ban cha loi tin. Aban a hin, te phat a kitin, tu te phat hi dan ni na kihom in. Tu hin amasapen a hi le, apa pute, apa pi pau kam pute phat, ti ma tau tin. Hichu hung kisai a le, Minchong pute, ana kigo vin lang, pau kam pute phat hung kisai chai teng le, aban chu nahon nahin lo pai pai diu ahi, tun pau kam pute phat theu te. Amasapen in, Pakai a la ja um. Tunia, tunu Lhingminchong thokitna ngahna dinga eikoi, eivuipi diuva Pastor A. Lhanghal ahin. Chuteng le, houna tong ho ahin, tampi um ding katahsan in. Chuteng le, lhang sunga haosa ahin, ngailut tang mipi ahin. Amasapen in kin kangailut nau le kangainau salam kahin pe e. Thini manni hin seiding kaha het ji pon ti hin. Tamtah in sei pong kati jongle, chuteng khat ni to, khamcha chu kasei nom in. Tute hin, kalim hi, eimu leu, lhamong un ti, kipah un ti tia kei hi kigel kahi, kagigel pi pen hi. Hijeh hin, thil khat um teng le, kalim mu lou hi, amu diu kanom ji in. Tunu Lhingminchong hi, asei hon asei tauvin, heu he soh kei un. Hospital mun ni mun thum a hita chu, suhlhai tulhai, in lhah pi u ahi in. Tua chan gei pha ding kei jong, kakinepna chun kagel pon, kagel pha pon ahi. Ahin, adang dang chu kahe pon, Doctor Jamdal kom na jon thuk ma, chuteng le chujouva chu District Hospital thuk ma, cha chu kei kahung kahin het pan ahin. Anu in, nilhah lang thim ahitan, apan in bol in ahi. Kadoh masat pen chu, kan kidam mo ti kadoh ahi. Kadoh le. Adam mo dan chun sei le, khu helou bang a um chu. O, chuvang hi, mo nat ni kon ti ti chu kagel pai jeng kalungthim a kei jong duty kanei ahin. Chuna tina kam doh ahin. Nilhah lang chun, anu toh, api toh, ache phan in. District Hospital a kei chu, akave mai mai kache pon. Asuh sa tum doh. Kodoh di kavu ne, kodoh kache pon ne. District Hospital deimo na chu ahipon lang khat a. Lai le hin, hitabang dammo na sang chu, boi le men ti ti le hin. Hichun apet chun, ina pana chu, mission a kithup phan ti, ti chu kagel e. Hia chu mission chu, apet na kipu in. Mission a chu sin aman pon, ama hi ICU um ding hi ti kha in chun. Chu, kin pudoh kin a, Emmanuel chu kin ju na hi in, ajan jan a kin ju na hi in. Ahile, ajing in CT scan la teitei ding, CT scan akilah masang a chu doctor in, natna chu, phatea vet thei lou ding ham ti chun, Saikul a, CT scan la le chun. Cha nat chu, ipi ham ti chu, themkhat chu, akicheh jung thei lou ding. Hichu hi, hichu ba kan sei in, alou nau sei mo son sei tauvin, a line chu, koi langa iti, Guwahati thun dam, ahilou le, Dimapur ti thun dam ti chu. Mi a kaman kihou khom a, lunggel kisat khom ahi, boi lheh jeng in. Tulai ki dinmun te het soh kei ahi in, abang le, Deputy CM nu chu hung ding ahi in, helicopter a, hiche hung lhun teng chule, helicopter a chu them ti nang jong kigel le in, ahivang weather chu hoilou, hung thei lou ding ti, hichu, kiginem thei lou ding a chu. Phailang Trailer Convoy in apoh ding, ahilou Sakao in eipoh diu, ilen chu, idei dei a chu kileng thei lou ding ahi a chu, mi ICU a um chu, hoilai koi dam, akipoh doh kah chu. Hospital mama um ngai, ICU mama. Aboi dan chu um kit in. Ahile, Emmanuel neite, hospital neite, chu koi jong ahi kit pon, aji nu isopi u ahi in. Phan nu chu, apao min ahi in, kingailu tah a kahung pe ti kihe kim ahi jeh chun, amaho avel khon, apao min te jong chun kiding khom a, phatah a session kisem ahi. Chuteng lai na Jacob ho ahi in, chuteng dang dang jong. Chu hiti chu, mai in. Achaina pen a chu thil khat hung thang doh chu, Motbung a, Letpao Hospital te ambulance chu iti sei ta ha. Iti ken ka ha hi ken ku jong le, aji atol pa ku driver pa chu anu Milong hi a. Midang koima cha thei thei lou, amaho chun permit anei. Chi thei ti. Chu masang, chu kipu masang chu ni ve kile ta ni. Alel dan dan chai vang chu. Kinia chu. Alel le vang a chu. Chi kinei. Lhun, ka lhun ta lou vang a chu. Guwahati direct chi ve. Hiche chun, kei avai lha kapan ahin, hiche chu kisem tuma town nung kaman ahin. Kasei pen chu, nikhat vang ilet tauve kati, ken kasei chu. Chuche chu agel dong im mai thei ahin, nikhat vang ilet tauve. Hospital ni dong lou hang un ahi. Lai nan jot lou le tam dai ding ati. Mun tina kithap kah uva chu, ning le kah a chu, nikhat ilet e. Akilhut po po uva le, mi min ko vang chu Pathen na in lang khan na, eihon thai nei pouve. Ahivang hospital kilhut po po uva le, thil khat min de kati ken. Kakinep de ken. Chapang hin khangthai na in kati. Kum tam jong ahipon. Tua kagel a le, kathoh jou pon. Lang khat na chu, mi min la sei ahile. Ita kisumil tam jin. Kei jong katohsa in, katoh tam ta in diu. Iti sumil dam. Mi min khua chu mi ta si na dola ti ven ai, iti sumil dam. Aphat aman pat lou lai. Ahivanga chu lhagao thu dola sei tin chu le. Tunia ei dalha nu hi ama avangpha in chuteng le. Athi chu kipa um ahipon. Leiset a, ase het masang, ase abol masang, atohkhah masang. Pathen in mihem hi adonga kong na koi cha sem pon ahi. Mihem ti hi a, tamo na kene alu ti tu kha kene a, kin koi ma ti tam ta kene. Mihem hi Pathen in kunung kei da sem un ti katahsan in ken jong. Ahivang chun, Pathen ala nom mo ti ti phat ala e ti jong katahsan in ahi. Tunia ti Pathen akila hin ti a, katahsan in jong. Ti chu igel diu, ti chu, Pathen akila hin ti, akila tan ti. Yo chu na tan ti igel diu. Kilham ding ti Pathen. Ni chu hi in. Ni chun, kagel a hile, nikhat ni sung, kaboi sung chun, adammo nung thil chom kagel tan, apa hi, kalungdong a, kalungkham a, ama hun han in lang han chun. Adammo nung boipi sanga chu ama hin boipi dam ti chu kalungthim a um jing e. Hijeh chun ama hi thatah care kabol in ahivang chun. Pathen lungset in, pa hi, kei kachapa nei dalha chu, kakap nung kakap theilou, kana ding, kakam ding kakap theilou, kathi ding tane. Hitabang chu, anu hin kho ding kaget, kavet in ahile, akipohdoh ding chun, koima chun kamu lou maithei, agari mai na tuin. Ipi bol ham chu kahepon, ahivang chun, aha, dan kavet na ahile. Kalhahna pen ti kan ti le, iche doh diu va, khen ding a chu, leitol a chu. Goilou lungha gel hi, ati na ha taun tauvin, tam tete gen dam a hung kile, kati e. Chu kavailhah nin mai. Tin ha taun tauvin ti. Hichu hi in, tampi chu, sei le, sei thei chu min ti jong le. Tin ya, tampi sei jong, katum ning kahepon. Nalai ho ka thamu na kisei ji bu hi chun. Ni ko ilo diu ham. La kan sei ma chu. Hi tu hi ka ki nai bu. Hi tu. Simpa thu thu hi gen wa ki thamu ni. Hiche jeh a hi, ajo jong hung lamkai ho khat in sei nan. Tunia ima, mi kihelou, ihelou lai diu hi. Mi hung kikhen sai a. Chuteng le, mi hung thip soh teng le. Akhonung ho, alhatna nung ho. Nung la kah ho, nan mu diu, nan vet diu, nan het diu, kiti le. Apha be lungthim a lung diu hi. Hiche hi, ti ti mai in tin. Diu. Diu. Kan ti nom hi, kan ti nom te, te ho. Tua ti nom in. Lungkim kalval chu bol ding umlou hi ngai jeng in. Hichun, hung diu chun, Emmanuel Neilu Khanlun chun, la chu hi len le, ama chu, office a hin, eikou lhon in, office a hung lhon u, office a eikou lhon in, kati chu, chunglang te a, office a eikou, katou. Sa chu aman jo na ka ti. Damlou te nei pi mi te. Nei pi mi ka tute chu. Abil ka het nom te. Ata ba. Kin ka dam ta pu. Khen tak pu. Ngai dum leu i ve ko ve. Isi ni pa min na i ko so. Aman jong, tuni hin, kei le hung thei pon. Pon ka in ka sa hin, pu, ti ni he, hung ngai hin. Chu tin la, ti in jong. Pon ka in pu hin. Hichu tante, kei houlim chu, tampi ka sei nom tong jong le, a houlim ding jong tamtah min, kei tan nga tang e. Kin pu jong nang pu in tin. Kakipah e, hotu tampi. Amasapen tah in, tuni a eidalhau, katunu Chongneo, aman adalhah insung mite ho, numei pasal, anu apa bonchau chunga, eingailu a i Pakai Jesu Christa in lungmonna pe hen, ti hi Pakai mina napu in phatthei kaboh na ahi. Tunia pute phatna ding ding hi keima kahi. Ahin kadinna lou ding muna, mun ni mun thum ahin pute phatna hin kading tan. Hiche muna jong hin, katute ni, Thilei Mangte ucha, service akivailhunna kong hon jong, pute phatna hin kana ding in. Tuni jong avel a katunu chunga, alungdamsa chunga, pute hina a ding thei kit dinga damna le phat pha eipeh tauvin ahi. Tuni nikho ahin, ipi atile kei hi pute phatna kading ham ti hi chomcha gasei leng. Thingminchong anu nungsang ho hi ahile, Lamka a um ahile, inampi dinmun aphat talou jeh le, itheina ho jouse ilampi ho abon tah jeh hin, Seilei Mangte ucha kin ahin, tuni katunu lungdamsa chung ahi. Lamka langa konin, Sadar Hills ahung lhunna diu hi lampi aum thei talou jeh in keima ahin sei. Nangma muna um nahi jeh in nangma pute phatna ding kahi ti jeh in, kei jong tuni pute phatna kahung ding ahi, ti kaseidoh nom ahi. Konghom gam gei ahin kei hi koima behseh hin eihet diu hi katahsan pon. Kum 3 ahitan hi koma kaumna hi. Kum 2 sung ahin galjam hinkho in kaum in. Pathen jal in kum 2 kaumna sung ahin, khosung mi le houbung mi, chuteng le gamsung dinmun ho, chaga genthei a dinga kiheina dinmun ho kave in pha kasan tukum ahin, haosate koma chenlu kaboh in, houbung ho koma acheng kahina ho report kape in, tukum ahin chen tahtahna pa hi kanei tan. Kei jong Konghom gam bih mi khat chu kahitai ti kaga kiphondoh ahi. Tuni nikho ahin, thina nikho teng hile, mitsina nikho teng hile, pastor in thuthih ijat sei henlang, ahilou a le haosa upa in thuthih ijat sei henlang, pi le pu ten ijat sei henlang hijongle, athite insung, athite lungthim sung ahin thu hi ahi poi ti jong kaga seidoh nom ahi. Kei hi Naga gal in 93 in Leimakhong langa kajam in, kakho akihal in, kum 15 kachen sung ahin, Keima insunga konin mihem rong 7 kum 15 sung kabu ka ahi. Adeh deh in kapohnatna lentah khat chu 2014 ahin. Keiman kapenpi pasal kum 45 le kum 50 kikah mi akisang pasal ni kakoidoh ahi. Ni gen hala kakoidoh ahi amani hi. Anaopa hi December tarik 24 ni in janin Christmas welcome meeting janin athi in. A upa hi January tarik 1 na thi ahi ti ahi. Ni get akihal honin. Hiche thi puldouna a chun kanaote ni pul kadouna hin kalungsang ana ve in. Tuni chan geiya hin kichatna kahethei tapon. Lunghemna kahethei tapon. Ana adamlou koma kache jongle kilungin kaum. Achaina in 2022 in ka itah khangdongcha kamounu in dammo lahelin kipah tah in RIMS anao neina ding chunga kajon kit uvin, alhun kal kal anga lou. Natna neilou nu chu doctor hon nurse hon hen a kit uvin. Kavet le kapona behseh jeng. Ijat a kapona jeng vangin tahsa a kilhet lungmong na ding aumpoi ti kaga seidoh nom ahi. Nikhat hi kalung kagel in, nilhum ngailou Zion khopi ngaiyin kamao kakap sun tin un ti. Hiche la khu kalungthim a hung um. O, leiset na hin puldouna le kisona in, hinkho ijat in mang jongle, lungmon tah tah vang hi um thei poi. Nilhum louna Zion khopi kalhun ni teng vang le, tunia eidalha kasopi ho chengse ahi. Kachate ni ahi, kanu kapa ahi, kamounu ahi. Amaho chengse toh Pakai anga kile kan ding kahi. Kahet chet phat in Pakai a konin lungmonna lentah kanei ahi. Hijeh chun tunin katute jong, ijat in tahsa a lungmonna ding le jongle kum le lungmonna ding ahi. Thina kiti hi Pakai Jesu Christa in ana thusa ahi. Mihem ho jouse inu oi sunga kona imu pen lhah uva kipat a hi thina toh hung pen lhah ahiuvin. Hijeh chun koimacha thina tep khalou ding um ding uvin. Tunia ache masa katunu Chongneo hi mi vangpha ahi ti hi kaga seidoh nom ahi. Hijeh chun napute uvin bolpeh thei katunu a dingin kanei pouvin. Tunin kabol thei sun chu, katunu lungdamsa kangailut nau le kavui nau vin, napute uvin vohcha dangka 10000 khat kacho uvin. Hiche katunu kavui nau ahi ti kaga phon ahi. Chuteng le pute phatna kadilsah ngalin, apinu vin pon khat hin choi intin, ajoh in, vaipopa in, kei uva dingin kapupau ahi. Haosate chanu mou a kalah ahi. Ahin sei ma bangin, Chongneo nu hi Vaiphei ahi. Hijeh chun pute phatna hung ding chu Vaiphei kahi ti neihet soh kei ding ahi. Nidang dang a chun pute phatna kadin lou in ahi. Inam pon saipi khut ho hi kasil jing nauve, kapu jing nauve, tuni in katunu tah lom chung ahin, kanam pon u, ipu ipan, thi ni pateng le apu ngai u pondum, pondum khat, apute un tunu ngai na kapu jing e ti chu kaga phondoh ahi. Sautah kasei nom um in, hijongle phat ho akinoh in, sa jong asa in, pute phatna kahu ding ahi, chan ahi, sautah in. Sei thei um le Pathen in ngai kan te. Api ti chu amin lo ding chong, amin lo nanu api. Phat teu tin ama kichai chai le, kong hom gamgi ho le chu le kham te. Amasapen in, tunia, Card kihom jong hilou, phone kibol a kikou jong hilou, ngailutna jal a, amin in Phapung kating, lamkai a pat a milham chan gei, katunu min jong jal a hung kikhom mipite ho jouse, ama min in nabonchauvin chibai kahin bol e. Tuni gollhah hi kahethem thei mong mong hih in, sei ding jong hah kasa lheh jengin. Gollhah itia le khat pa khu hile nom ding ahin. Tua hi achom khat pa iti ti sei dia, lhagao khu lam ahi jeh hin mihem in akisang them thei pon, akihethem thei pon. Thusei ding dan jong hi ahah mama jengin, kagel gel jengin. Abang khat le mihem ihi jeh chun eivangsetna kigel doh kom jong aumin. Abang khat le ipi iti a, hibang lom lom a hi, it a um lai tah le hitobang dinmun hi chang kha ham tin. Kachangin, kagelin, kakisaboi in. Hiche chu kei lunggel neokhat kaga sei ahin, thusei ahah dan ahilou ahile, tuni hitobang dinmun ho a, mitsin khojin ni a thu ga sei ahah dan hi, sei ding chu abei hel jengin, sei ding kahepoi, ahah vale ti jongle kichai thei khat ahin. Hijongle tuni a, aman gollhah abol ni a, ama jal a hitobang phat mun kachan thei hi. Ajeh a kasei bang chun gollhah khat pa a khu hitobang a hi phat mun kahung chan hile, kati dan dan kalunggel a hi, kakipah ding dan, sei ding jong kahao ding dan tin kagelin. Hile la hiche chu mihem lunggel ahin, Pathen thilgon ahi tah jeh chun. Ama jal a tuni a hitobang phat kahung chan thei jeh in jong ama jal in Pathen kathangvah kit in ahi. Abul lang chu neokhat chu kaga sei ahin. Tun ipi jeh a hitobang a hi kahung dindoh ham ti chu neokhat ga sei ing kating. Kipa umtah khat chu hiche lai a, anu le apa, boinu teni Minchong anu le apa in khankho neitah in deichom tah in ama ahung pen ahin min hi ihin pe lhon in. Deichom a kape lhon ahi, min hung kibol hen atile kei chu kakiphalam lheh jengin api apu dimsetna, kei chapang jong kihi nalai a. Min lol ga nei ding chu, mihem hina chu igel le ijah jong aga cha thimin, kakiphalam thimin, thanom tah chun kana kisan be pon. Kati dan chu, asunga chun kakipah nan, ahivanga, khankho a chu kavet teng le pi le pu hijat nei uva tin kagelin, kakiphalamin. Ahivanga chun, kasei nai e amaho koma jong, api apu hijat lai lai, pi la kei nei pi u ham kati le, ahipoi. Kakihoutoh nauve, kagel louvin pha kasah u ahi ti phat chun, ken jong kalungthim ahin amin ding hi kagel in ahile amin ding hi, amasapen, kamin lou masapen ding ahi jeh chun, Hingminchong, Minchong ti ding ahi tin, amin hi kaga kisah in. Ahile, hiti chun Pathen lungsetna jal in ahung khang len len in ahile, chomlam lam in hin sei ing kating, touna ahah jeh chun sa jong asah in. Ahung khang len len in, ama jong hin chapang ahi vangin, ima bol thei hih jongle, alungthim ahin api hi eikineppi in, neocha cha hijongle, na, mihem hina chun eikineppi in. Ahivangin kei koma hi imacha sei ngam poi. Ngam jong ingam sum lou ahi. Ikimuto a hijongle einuisan in akihei ngam. Hiteng chule iga kou uva ahile ahung jin ti chu ahi. Ken jong kahin ve in ahile ama hi, kiham hi koma kaseidoh lou vangin, kakineppi lheh jengin, a insung uva jong, a u anaote in, ana ngaikhel da hen lang, kamin lou ahi jeh chu ham kavet dan in ama hi, a insung uva jong hin jat chom beh hin kamu jin. Amel jong hoi kasa pen in, chuteng le fel jong afel pen in, akam jong afel in, chuteng le atahsa jong alen pen in na. Hichun kagel in kei jong hin kakineppi lheh jeng kalungthim tah ahin. Min lou dang jong kanei pon tuni chan geiyin ama seh seh hin. Ahivang kalungthim a hi kakinepna hi alen alen ahi. Min lou khat sun sun kanei in, ama hi hitobang hi ahin. Kajo teng le, ama vang khu mi khat hung hi ding ahi. Nikhat teng le hung lolhing intin, anailam pen a matric ho hung pass intin, lop thei in hung pachang intin. Hiteng jong chule kipa thu kisei intin chuteng hitobang dinmun ho jong hi hung kichang intin ama jal a ti ho chu kei kinepna ahi na. Kakinepna chu asao va asao e, chuteng le lekha jong athem in na, mi sangin them hih jongle, a school kaina report ho jong kahe in, anu hin phat seh le, natunu rank 1 a hung e, ati ji, anu report eipeh ji ahi. Ahile, nikum a jong chun gasei sao leng 2025 a jong chun ama hin, rank 1 a kahung in kapi, ipi ham khat kakichohsah ding ahi ati, ati chu anu hin asei in. Ama gel in imacha bon hung sei ji lou kati e. Kati in ahile kachanu hin, kenu tops khat koipeh o ati. Kei toh kache ding ahi ati. Tops akikoi lhon le Christmas jong alat kit lhon lou ahi. New Year kichai jou pehpeh ahi. Kachanu jong kile ta, ache jou a bou chu akiladoh ahi. Kahet khel louva hi a jong aman hih lai inte. Hiti hin aum in, kangailu mama jeng in, kakineppi mama jeng in, hiti hin kahin kive ve jeng hi kalungthim a hi. Kineppi um tah chu ahin, insunga vang chu, ichan gei hi di chu kahepon, kei gahet dan ahin kineppi um tah vai, kholung teng le, iti ham mi khat hung hi dinga chu ken jong kinem tah a hiche kamin lou jong ama sese hin kalungthim a hin kei hin kinepna lentah kana nei in kana kive ve jeng ahin. Hiti hin hetman louvin tun hitabang dinmun hi ahung hile, jan hi chun alung ahin po uva hin kagel a hin kalhase behseh jeng in. Ama sunsun min louva kinei a ibola hichan geiya hi eisujum ham kati in. Hile la, kagel thuh kit in hile, ama bol la hilou a na. Tin kagel kit in, vangse kakisa lheh jeng in, na. Ale, kagel khel ding ham, kagel khel jong le Pathen in eingaidam hen lang. Kapona lheh jeng in, kapolel lheh jeng in, vangse kakisa in. Ama jong hi vangse kasa lheh jeng in, ka it in, damsel hen lang, hile. Aloi agol lah jong, mi khat hung hin tin, ti kagel in, alim amel kavet jong le tutah a, hiti a ga vui lim ding jong ka it in. Tu jong hin alim jong hi kamu ngam pon, jan a jong hung lhun a chun kalunghang behseh in, ipi ti sei ding ham kalunghang kiti chu, amai ga mu ding jong chu ka it behseh jeng in, ipi ham mihem hina jal a chu ateh khat aboi khat ga hile chun kilunggel jat chu ma hin na. Amai ga mu ding jong chu kapo jou pon, hichun kalut da in. Milung kei a chu ka um in, pam lang a hin ka um in. Hiti hin apul hi akidouvin, na akisa mama jeng in, aki-it mama jeng in, hijongle la, imacha akibol thei pon. Adammo sunga jong chun, ama hin, ipi ham, achomlam tah in gasei leng, jol asei kilom hon hon sei nan tin, ahile CT scan aga lou a hung lhun lhun uva hin, nurse nu chu ihin phone in, ahipoi, hitabang hi ahitai, report chu lampi nanei thei diu ham atin. Hicha pat a chu kei kalungthim hi, ha kinepna umlou ahitai. Ajeh chu, vaigei vaimat thu jong ahipoi. Ama hi, a case hi sang ahi. Hichun, doctor pa hin pohdoh dinga akigon nak nak vanga chun Pathen songa chu doctor ho in, ipi ham gelmo jongle doctor ho sanga bol thei chu Pathen um ahin, ibol thei chan ibol diu, igon thei chan igon diu, achunga chu Pathen vaihom ding ahi kati. Ahile, aman asei chu, ama hi internal bleeding, hiche stroke, ama bleeding pa hi a deep me ti chu asunglang peh ahin na. Chuteng le tam jong atam e ti chu hoilai kipo jongle vang chun success inte ti vang kasei ngam poi ti chu ahi. Ahivanga chun chuti ding ahi tia chu kimo be ngam lou hi na. Hia chu, ipi ham, apate ho, anite ho toh jong kakihou uvin, kakiche in hiti chu, dam khat ding ham tia chu kinem tah a chu, hiti chu ana kiboipi ahi. Tuhin, eiho gel tabang chu ana hitapon. Pathen vaihom chu achom ahi jeh in, mihem in igel vanga chu, eiho gel chu ana lhung jou talou kiti tale, Pathen joh chu ahat joh ahi jeh in, ama thilgon joh guilhung ahitan. Hijeh hin ahah lheh jengin, eihon bou hichan geiya ipohna na hin insung mite ahiloule, adeh deh a amaho hi, ucha ahivangin, amaho hi ipi ham akitoh del del in akivop uvin, adeh deh in thim nei uva hi, ama toh hin kilha lou phat jousea, aneo jep kiti le nikum lang hoa chu kahet khen theilou ahi, miman ho ahung kijot lhon a le kibang chet lhon ahile, hoiche joh ho hina ngai, katin kasei ji. Ahivangin, tukum langin ahung kihe khen tan, aneo jo ahivangin Minchong hi asang jo in, atahsa jong alen jo in, ngou jong angou jo in na. Hichun ahung kihe khen thei. Hiti hin aunu jong hi, kaga gelpeh a ahile, ama jong hi thomhao lheh jeng ding dinmun khu ahin. Hijongle la tunin imacha eihon seithei bolthei inei tapouvin. Min lou ama chu sunsun kinei a tuni a hitobang a jum le mai mona kachan pon hi kapi cha hon a kagel a ahile kapuna mama jengin sei ding jong kahepon. Hijongle la mihem thilgon ahilou jeh in Pathen thilgon ahi jeh chun, agongpa Pathen alung alhai a ahile jeh chu apha ahi tia pom ding chu himai tante, ti chu kati ngap phat na hi. Ti chu hintin, iti ti dol a chu, kei chu amin chu kahung chan thei ham ti neo khat chu kaga sei hin, anu le apa khankho he jal a, deichom tah a ngailutna eina peh lhon ahi jeh in, hiche chu kana chan kha ahi ti chu neo khat kaga seidoh hintin. Tuni hin, golhah khat pa, iti ham, tahsa a ji nei king neina pa hihen lang hile, Happy hiche chu nei chohpeh o tihen lang hile, hiche chu nom ahi na. Hichu ken jong kadei ahi, nei jou leng, nei jou lou leng. Hichu kadei e, nei chohpeh ding ahi tile chun kichohpeh le, hichu anom anom ahi, hichu kadei a kadei ahi. Hinla tuhin, tahsa a ji nei hitalou jeh in athil ken ding hiche ga ti jong hithei um thei lou na. Hinla kalung a hin kagel in, ipi kibol hen lang le pha dem ti jong kagel in, ipi bol jong leng aman la eihe talou ding, kho la he talou ding na. Ahijongle, iba kilo ponte, pi hi na jal a chun kakivailhah na hon in. Tuni a hi aman gollhah abol hi kinung mu kit talou ding ahi jeh chun, kangaito kham kham in, ipi ham tulai a ichenau, alhangpi a ichenau in, eiho nam pon khat kahin silpeh nom in hiche kakilhah na hon hitan tin, ipi hijongle Minchong jong lhase hih in, nalhase lou ding ahi, napi chunga jong imacha kabol thei poi. Adam sunga chun midang tobang in frank tah in, eina ngamsum man pon, ei ngamsum hen lang hile, anu in class 10 achai chai le, api kanot pon le, tin kalungthim a chu kakimet kei. Ahijongle, hiche ho chu chuti tan tin, athu chu neo khat kaga sei hin tin, kasei ma banga chun tuni ho tobang in kasei ahah in, sei ding jong kahe them thei pon, phat kahung channa ngal ahi tah jeh a chu, katunu kangailutna le kakimetna kahomtho dan neo khat kaga sei hin tin, ijem tia aman, kho heta hijongle lha le mu ineina le alhasetna um jongle Pakai min in eingaidam tahen. Hiche chu hin tin. Hiche chu khatna hin, tuhin adan nina khat kahin man nom khat aum in. Minchong hi khosunga hin, kum 2022 sunga hin, amaho, ama hi kum 2022 February a ama hi peng ahin. 2012 sunga hi, apen khompi khosunga, ijat ham khat aumin, sagi lang aumin, damna nei hinlang, ama hi atah apen ahi. Hiche khosunga agol ho ti ding tante. Kum khat sunga pen khompi ho sese chu tuni hin, agolnu hi amaho chapang ahiuvin, imacha asei thei pouvin na. Alhah nom uvin amahon jong. Hiche chu, ipi ham, agol chu hin choi u hen lang, hilang a hung u hen lang, amaho jong chu um uva ahile, hung soh kei u hen lang, lim khat jong ga kila leng, ti chu kahin hap be nom ahi. Hung be. Hung kigol ta bang. Sit to ya ta ti. Hila hung ja hung chi ta bang. Na na dam da hung chi. Ito ta. Cho to. Ni la di. Agol ho ta kila di hung chi. Hichan chu hitante, kei phat manna seikhel, seival um le Pakai min in kingaidam taute. Kipa ni hihen lang, ni hijongle, Ka houlim dinga hi Konghom Gambih Executive pu hi, ama hi Gambih mina hi houlim ji ahin, ahinla tuni nikhon insung ahi tah jeh hin KCU Gambih Chairman hina a keima kahung din hitan tin. Program hi i vetna ahile, Konghom Gambih hi sagi langa um ahin, ahinla KCN Chairperson nu hi boina neo neo aum jeh hin aman jong adel kit ding jeh a lamkai ho toh hung kihouto a, tu phat mun hi kahin thum u le aman jong kipah tah a eipeh jeh u hin ama chunga kipa thu kaga seijin. La sempa in asei banga chu khat khatna i che diu ahi, Pakai koma ati bang. Tuni nikho a it um tah le ngailut um tah chanu Minchong hi insung mite in adam ding deina jal in louthem tamtah la apui uvin, hijongle Pathen in amelhoi lai tah hi aman jong akilah ahi in. Hijeh hin insung mite jong phat khat teng le Pakai koma chanu toh kakimuto ding ahi ti hi gel pumin kilhamo inte ti chu kaga seidoh nom ahin. Thu tamtah seilouvin, i kiloikhomnau Konghom Gambih sunga hitabang mitsin khojin ni hihen lang, kipa ni hijongle Gambih in pan neo neo lah ding nakiti chu, tuni nikhon jong i chanu insung mite lungmonna dingin Konghom Gambih nute ahin, pate ahin, khangthahte ahin, tamtah ihung uvin. Hiche thalheng a chun Gambih sunga KCU thuchingpu ahin, KCN chairperson le secretary nu ahin, amaho in hiche eiho a dinga i nampu nu, i chanu ngailut le insung mite lungmonpina dingin pon khat hin khu uving kating, Gambih minin. Hiche chu Gambih a dinga phatchaina chu hitante. Tuhin lamkai ho chun hin choi uvin lang, pon hung khu leu chun kipa um inte. Masan, tuni nikho a, ka mu jouse, ka in dingin jong ka jana salam ka hin ti. Nia kei le Kaidu hilai Konghom area jong ka in dingin. Tuni nikho a, ei dalha nu, naonu, tunu, chanu hi hung houlim ho jousen jong, i itnau le i ngailutnau ahilouleh amantam dan ho hin seiyun hile, khangthahte ding hin ichan ham khat in lhahsamna tununga hung hi ding ti hi kamudoh hile, keihon jong ka it mama jing uvin ahi. Hijeh chun keihon jong tuni nikho hin Kaidu hon jong, chanu ahilouleh naonu ahilouleh kagolnu hi ka ngailutna jal uvin, keihon jong tuni nikho hin ama lung hi kahung um uvin, kahung toupi uvin, insung mite jong kahung kahu uvin, kahung lhamon uve ti vetsahna uva chu kahung dingdoh kahi uvin, keihon jong jani nikho in alung hung kipoh a chun, S Mong hung poh a chun, lampi a chun, lungpun khat a ngailutna le, itiham, itna, itiham, ngailutna vetsahna chun kana khu uve ti chu kaga sei hen lang. Thu tamtah kisei jongle, sei ma bang uvin kipa ni nikho hen lang le chun kipachatna ding ahilouleh kithang-atna ding tamtah aumin. Tuni nikho a hin, khonunga i kithang-atna diu le i kipana diu, itiham, kipah tah hin khun manna diu hi, Naonu chunga hin lentah um in hinlah tuni khu hin, ama hin amolso jou tapon, insung mite thomhao tin, ama jeng jong, alhagao jeng jong thomhao ding ti kaga seidoh nom in. Chun ahile, tuni nikho a, lhang sunga kiloikhomna khat bol a, khangthah khat in khonunga kineppi tah ding, ahilouleh lekha them tah hung hi ding le, khonunga lhangsung gamsung hin choihoi ding tah, nungah khangdong hoitah khat in eidalhahna chung uva hi, keiho khangthah te hon jong, ngailutna ahilouleh, lunghemna vetsahna chu phat chomcha phat mun kahung lah uva, hiche kalim le kamel u kahung lah nauva hin, insung mite, khosung mite, lungmonna hitahen ti kaga seidoh ahi. Kei pa chan chate kakipah e. Program aban cheu tin tuhin, insung mite, hi insung mite chu, mi ijat diu ding ham, phat ichan alah diu ham jong chu seithei ahipoi, insung mite chu hung kilha uvin tin, insung mite hung kichai a, abana ana kigo ding chun, Thingminchong a school kaina Cornerstone English School te chu, insung mite aphat kichai chai teng le, nangho ana kigo na, nangho aban nanu diu ahi. Chu kaga sei ahin tun, insung mite phat. Insung mite phat a chun lou jong kakihou mat lhon in. Epa nangin la nung eithi, kei nung nangin la nung kakikito lhon in. Hijongle, apa kimu jeh chun kamasanga ga ding jong kiphalam hite. Tuna insung mite thudol a chomcha kaga sei nom chu, kei jong hi Sijepao kilhah kahiuvin. Sijepao chaten pasal li anei uvin, anei in. Pasal li lah a chu alhum pen kei kahin. Kei chunga pa tah chapa Paokam chanu hi tuna umlou ahi. Hichun sei ding imacha um thei pon. Keison adon thi, adon lai a bang ati tabang kahi. Malai a chu don thi kiti ho hi ana dei behseh pon. Ahivangin tu khang a dingin deimo ding ngai deh pon. Aphat cha, ahoi lai tah, aphat lai tah, dei um lai tah, eini dei banga Pathen adei lai tah akilah ahi jeh hin, kagel le, kagel mo ji pen lang khat a kakipah jin. Hiche masanga kaga sei masang chun tuna lamkai a ja dinga lom, Inthempu pa hin, adeh deh in Doctor Hemchon jong hung vil uvin, ama jong kakipah lhai, amani nupa chung avel kipa thu kasei. Achung chon in jong u le nao hijat hi kagel in jong chomkhat, kei thi ni le hijat mi kikhom dem kati. Akidang lheh jenge, Hingminchong katunu athina mi hijat jat in. Hiva sei banga kikouna jong umlou, koi jong kihetsah behseh lou. Ajeh phatchan in min suldal uva. Mi jat pi ga kikhom le, kalung among lheh jengin, kithangat lheh jengin. Insung mite jong kalung among e ti masapen a kaga sei ahi. Anat dan, agenthei dan chu jou tila pan jong hin sei tan tin, ken kahethei behseh pon. Sava Pakai nikho kichai ni thum chan a, Meitei pau lei pa ko tin din tin, chuna hi Mission Hospital a khun chalai keu kau sa pu chapa dia min lun aloinu appendix operation ahi. Operation ahi a chu houbung lamkai ho sese kakihouto uva. Bolero khat, Liangminlal a kalah uva kacheu. Chuna hi Hingminchong hile anaonu hi Sapormeina school kai ding ahi jeh chun keiho gari a chu hung tou lhon ahi. Anung la kana kidai lhon a, ucha lhon apa toh akidai uvin. Kalungthim chu iti seida, kipana kanei thei lou. Kapho dam katong le kapho nom pon, kalungthim a chun aumdan a kipa dan u, atoh dan u chu kavet le. Kalungthim a nom thim hi. Kei experience khat hi aum e. Gari a group mai che khom na hihen lang. Ahilou le gambi level a choir hihen lang. Ahilou le gambi thalang a gari reserve mai che khom ting. Chulai mun a khu mi apala behseh a, totse behseh a, malang kalunghang ji. Nom kasa ji poi khat te ho. Lamka lang kache uvin, nupi khat atotse kei in, KSN treasurer ahi, gambi a. Moirang singju, Nepal ju, hi bang tia kam tin a sin ka phoi. Thot si. Thi be ben to bun ka ti. Moirang ka pha pha bin singju cha neo. Kicho ba, ba sunga a pi te neo. Khop mo nom khop pi hi. A mo nom khop pe le ma tha lhung ta lo. A cha singju ya chu wa thi dinga lum ta. A chi lai ta chu hung kon chan a loi pam ta pui thi thu hung ki. Lok mo ka sa dan dan chu ka thusei chu ka kisih le ka pho chu ka kisih le. Chu ho jong chu ai pon election lai tan secular service ka bol lai in Christmas ni ko tan. I khat a ei so ni. Ka hung to le mei mei chapang ka nung lang bus nung lang an. A to le ka la sau a bang a pe ui pang ka tho le. A ngai hi le ka ga le lo thang kan pai ha mon pha bus ka kitang ki. Bus a ka kitang. A thi mang chuang chu kom hi, ai vang kisukha chu kom sa. Kei vang chu Pathen jal ma ka ti hi na. Ai te vang chun jeep khat ka la, DC Kapoor hi lai hin tour ka che na va. Lai koi chinga ka che le. Ka nunga ka loi ho chu to se ni bang se su. I DC pa van la sa ne pun. I hoi pi ne diu ta. Ama ne, a ne lo le hon pi sa ne diu ta. I che no le sa ana hon po ta to wa bang se ai po to hi bin to ni ka ti le. I bang se su. Ka lhai lhai lai koi cheng ka pha kon vai ka gari u jeep hi malang koi lang kon ko tong ka ta du. To ka bang se su. Ai cho them them ka gel bi te le, che le va le na ta mi a tot se a lo le. Ai ka pe se a le ka lung lum si le. A chi ye che ka te poi tu chunga ka tu te ni chu. A chi nia ka mi bia ka chiu cha ma mi hi nung manga to lo na ke dai lo na lung ta si le ki pa ta ki dai lo. Ai le supplement a amani kum tan cho mi ka gel a jing lim se kei se na che na he. Ka lungthim a hin kipana chu ka nei thei. Chu themkhat ka ga sei hin, chu a chu he ka ti ding pu, ahivangin hetthem dinga vang pha ka sa. Che le va le na, tu chunga Konghom lampi Tuilang lang ka cheu jong chu melchih thei khat um ahi. Ahivang ka palah behseh poi, ahivanga chu ka hin dan chu nom behseh, ahivang ka loipa khat a thisa kan kile pu kit ahi. Thil ka tu a tam thim ta le le ka lungthim a hin nom ka sa lou tampi ahi. Hia chu palah val, totset val, ahilou le a tham, Meitei pao thil a lang val kiti ho hi apha behseh in ka he poi. Ai chi thei vin ngai ti ka ti. Chu themkhat a pho, i pho masat hon themkhat ni ji dan ka he. I ko ga sei hin, ahivang chu a chu he, ahi ti he ka ti he ti poi. A kilha lhon ahi. A u cha lhon a kilha lhon a ta ko chi na. Gari nunga tu hon a nu, kidai lhon a bang se su te. Khat cha cha pa na supplement le thip kha lhon lou. Kilha lhon a ta chu, chamkim le, thil min chu kilha lhon a ta chu na. Achu ka lungthim a hung kilang jin ka lung ahal. Amani la kho helou, ta thil su pan, o, te u cha kilha ta la, chu ka lung a hung kilang. Nop ka sa poi ti ka ga sei. Jon ka sei tan keiho insung thu chu ha sei jong ngai pon. Gal lam langa jong ka cheng un. Tonjang a jong ka cheng un. Lungpi kona ka cheng un, hung sao sao nau in tin. Ka upa u jong Tonjang a cheng in ama hi damlou a hung lou ahi. Hijongle tuni insung kin, ka tunu ngai tan, koi lai ta, kai lai ta, bei um lai ta. Ahi dalha hi ka lung ana lheh jing. Ahivang ka kipana khat chu ka ga sei nom chu jan ha nunga golhang tampi ana sei ding. Thingminchong hi atui lut hi ken thumop ka nei. Mi sap pao hi na counseling ken ka bol. Ka khova chapang ho hi khovai het het i chan hung pha te hun Pathen thu a counseling ka bol pa jong dei thei jong baptize chan sa pen tha sa loi ti. Ama jong hi counseling ken ka bol e. Jehovah doi ho sese hung kei bol e. Ajeh chu khovai het a kho het a. Mi min pha le sen het thei a pan a hi Pathen thu a kong pha di chu ka lungthim a um in lai tol sung ahi. Hung, i chan ham hung pha te lou Pathen thu kong pha pa de na neo thum lou. A tahsan na baptize chan sa di ti chu ka lungthim a um e. Tua Jacob jong ho neo cha, chapang cha e. Phat chan thu ka hil in, ka tilkhou in. Chapang cha ka baptize chan e. Ka chapa neo pa. Atobang a ka kho uva chapang ho hi, let le neo thum lou, se le pha het khen popo uva le Pathen thu a thum lou ding, atahsan uva pengthahna nei uva baptize chan chan ka lung keima kin ahi. Ka thupi pen hi. Thingminchong jong hi, kati bang chun, hichea counseling bol a tui lut sa le cha loi gol tamtah um. Ahivang ma thase thim ma chu. Kisong gal thim ma chu. Abang la pa ka ngo, abang la nu ka ngo. Na ja da lhon ham kati, ka ja da lhon poi. Ama kisong gal thim, ka chapang le le. Chapang thum lou, nungah tu gollhang thum lou. Hinkho sei thei hi poi. Tute chate ho. Idam pet cha phat nei pet Pathen kisan loi ding, Christa kisan loi ding, hung hung ka pengthah loi ding. Itia ithi ding kon henam. Nang na nungah hi lai e, nang na chapang na lai e, tia hinkho um ding ana gel hon. Dam pet na Pathen tahsan loi ding, pengthah loi ding, ti kei thupi pen. Atahbeh chun hung nom in, phaten chun counseling akibol in, mi la sagi ham get ham chun ana baptize, pastor pa kon ana baptize. Hijeh chun Gandhi sunga chapang ho hi, anu apan, na nungah hi lai e, na gollhang hi lai e, na chapang na lai e, ti hi sei lou ding e. Se le pha het khen thei tel chapang tu het. Pathen thu na sei. Aneo uva pan in, achonna ding dol kho kha le chun ateh gei a sumil lou le ti geldoh ngai. Hijeh chun Champhai houbung a hi, chapang neocha cha ho, khon het thei pouva. Hiche nam khat hung pha te le, kang ta kikhelsah ding, hinkho kikhelsah ding. Christa toh hinkho sah lou ding kei thupi pen. Hijeh chun Thingminchong hi Pathen jal in. Thanom tah in ka het, ka hilchet phat chun akipah lheh jeng. Pathen jal in tui hung lut in. Pakai Jesu chu huhhingpu leng in akisan in. Pengthah pen na nei in. Baptize abol e. Hijeh chun ka lung among thou ve, u le naote ho. Ka kipapi thou ve, ama hinkho. Imacha kiphalam le dem poi. Ibang ka ile. Jehovah pi na sui kong chun. Amel jong hoi na u te la hung khang in. Ahi ti ding ri eu hin tin. Imalam jouse hi bet ton thei a hung ahi. Aya kho ta khat chu. Kisan thei lou chu u chu ho bai. Amaho sese bang hi akivop khom uvin. Adeh deh a pa tu chunga koi ta ya na yo a sei. Adeh na pu na sei. Tu chunga dammona hi, huhhingmona nei ding chu la, ilungthim a hetsah ta bang. Ajeh chu khu he le lam chu, acha lo chu, ICU a ka ga ven. Hilai a apu na dammo chu thalat chat hita. Ka u na dammo ta, tua Thingminchong hinkho tabang. Ama la pao lou, mit la ha lou, ama akeng teni langkhat, achat thei teni bu la chasah le. Chapa Thingminchong apu na toh thakhat ahitai. Chuvang hi. Seimo louvin, hoilai hospital a kilhut nan lang hung damdoh jong le hoilam khat vang lhasam tou tou. Alunggel lhasam ding ham, akhut keng lhasam ding ham, khat vang um teitei te. Ahinla ka kisun lal la pen vang chu dam tapon te, ti vang chu kei kin ka kigel tha ne. Gari hol lai tah chu Lhingmun toh ka kil, Lhingmun jo a sei kei. Ipi le Pathen khut a kingam te pa, a che ding lou hospital po po te. Kei vang chun thengtah kasei. Doctor pa chu dong un lang, Levi ho koma. Hiche doctor pa thengtah dong un, chance in nei diu nam. Phat le che, hoilai hospital kalhun uva le, damna thei um ding nam tin dong uvin lang hi. Asei ngam lou le, ngam tin a ipo diu, Lamka tui kah le jong na maimo ito diu, sum le pai tamtah ileu diu, ipi phatchom ham. Hijeh chun Pathen khut a koi utin. Che da leu na pha jeng kati diu. Ahivang u le nao hung kisah le uva, alen teu, apu teu, aloi le, phale sele. Thina hin nei le. Itoh ding, itoh phat phat te ti jeh uva chu hung kipat u le kei jong. Sei ding ka poi jong le, aphai ta hi. Taona chu kipang jeng in ahinla. Pathen phasah lou ta tin. Ihet bang u chun, ama hi, i um tah, dei um tah. Pathen a jong thahpen anei a, Jesu mina Pa, Chapa, Lhagao Theng baptize chang a, thilse imacha toh kivop lou lai hinkho hi adei lai tah lai ahi chun, kiphatlam ding jong kagel pon, chule Tahsan lona ding kanei poi. Hitabang ula chu chate naote numei chapang ho. Adeh din tu chu lai class a khun ama apa hin class a lai. Chapang khat hin adol le. Chapang ho hi, baptize chang lou ho, pengthah lou ho chu thile. Asohcha diu ham, asohcha diu ham, tama hin adoh chu. Class o ya chu, Thingminchong pa hi. Alah uva gollhang chapang khat hi twi lutsa chu. He pu nasei chu la. Twi lut lou, pengthah lou, sohcha lou de ti chu me. Ati adonbut dan. Ahi, ahi kati jeng kin. Amavang chapang se le pha hetna pat a chu hou kha de kin. Pathen tahsan sa ding, pengthah sa ding, ahilou thah pen sa ding. Amavang se le pha helou chapang naosen ho thi ho vang chu Pathen khut a. Chu chu koiman chung thu sei thei, Pathen khut a. Sohcha diu ve jong kati ngam poi, soh vang sohcha diu. Ahi chu Bible in asei. Se pha helou lai, amit a jong, alungthim a jong se le pha hekhen lou lai chu athi le chu Pathen khut a chu la. Amavang se le pha hekhen a pat a chu nu le pa khut a, mi houbung lamkai ho khut a. Ti chu kasei. Hichun, tu chunga katunu kavet tah a chu tahsan hi ka it lheh jeng in. Amel hoi che hoi chen ahi ti ding hi ham chu kahepoi. Acha lou neo sa i um ahi. Dalhang tah khat jong ahi. A u te, anao te ho lah a ama amel hoi pen jong hin tahsan jong akhang in. It um lheh e, u le nao avel vel ga kisei hen ngai le. Kei jong ka it lheh jeng e. Hinla, hiti a dammo kahetna pat a, jana ka imut thei lou hi jeng. Iti katao vang chun kataona avui lhung thei pon. Ti chu adom, akijom thei pon. Ka imut jong le khovah masang kakhang in. Kakin dot dot in. Hichun ipi ham khat vang chu eikihetsah vang chu ahitai. Hia chu kakihon lou hia chu. Kan thei kam tin i thohsang uva puida phat ding tam doctor pa chu. Phatechan lungngam pen dong jeng u kati. Ti chu themkhat kaga ka insung chen kidoh lou. Ama hinkho dol themkhat kasei hin tin. Kaphatlamna pen chu pao kam hi katilkhouna pen upa ngapdetna hilou. Pakai lhachan atong da kiphangdoh a, nachunga min ordination nabol. Lhepna hat te hi insung. Thil chom chom chunga chu ding. Mi hetthem louva le. Achuma hi alungneo ji. Tua vo jang natna pen chu ipi ham tile kahedoh kit. Alhuh nia dammo nia hi pao thei talou. Acha hi, hepa, atia, adei akisei thei lou phat na hi, pen le che thu chu. Achi thu min chu. Pen apeh le, che apeh le, vei, alang chat thei talou, vei lang pen. Avei langa lekha chu, ajih thei lou ta, che pu na pen ta. Hia chu cho thema chu, henge, pu na chom nai, jong le, alungneo khat asut mu ma. Iti ho chu gel gel gam tin i gel khulu ngai la chu hoila ba, lungmon na kinei te ta. Akhoh pen chu Pakai lhachan na tam la hin, lhepna lhah thei hi. Ha thua na thu ti kasei kal ba sei kal kal hi. Ti ko na sei hi. Tua jong chi mama chu hi. Ti chu naote ho. Kakipah lheh jengin, tua program in tapi pau jong hi, ni e che, koi ham ken kihelou. Ahingminchong hi a, ahetsah khat ahi a chu free a in tapi u chu. Ama jong kipa thu ga kaga sei uvin sum mite. Chule adang dang a eikithopi u, eipanpi u tampi aumin sum le pai a hihen lang, tha le jung a hihen lang hihen lang. Apan sei jou pon tin, kei sei mo um lou lang sei tin. Achung chu chun kipa thu kasei chu. Tele pute jong, hung jou hih jong le laiya Pu Letsat ama an ngan siva tuna atunu, aposa uva, an kong khat asem jeh uva chunga, pute chung kipa thu kaga sei e. Hiti chun houbung mite jong kakipah lheh jengin, ajo chu houbung thilanga Upa Pu Yunlang houlim jong la tua hi, amipa khat hina chu kahoulim in. Houbung mite hin, katel u le nao, sei jou lou kipa thu kasei in, eipanpi uva, eikithopi u sa a lhanga tu jana jong, sa a lhanga ho, KCK ho, atou khovah kei uvin. Akeu insung mite chu nomtah a kichol u. Ichan gei nei khohsah ding kana tahsan. Ahivangin Pathen jal a ngailutna nin, ngailutna le khotona nei khohsah u hichan gei lom lom a. Ipi ti dan, nei khoto nau kahen in, kakipah behseh in, insung mi, mipa khat hina chu kipa thu kahin sei e. Hichan chun tin sei ding tamtah um jongle, ei jong akilungmong in, jan ni jan thum a mong mong kimu lou tabang in, kilung kigel, kikinkhang ji, ipi ti ding ham, ta kitao ji, ahivanga chu, angap lhahna pen chu Pathen nang khut a um e ta kitao, taona chaina chu hi ji ahin. Akitao bou in Pathen khut a um in, lungdamsa jongle, iga um uva. Kipa tah a lhahdoh thei dan jal in, kipa thu sei tabou ma chan chu kahoulim tante, seikhel tamtah um intin, jole kasei lhun lou pan kisei tante, chan chu tante, kipah e. Kapan jong seithei chan ahin seitan, hijongle ama chun alhangpi khat a asei intin, ahung kikhom jousen jong tuni nikho a eidalhau icha inao u, Chochong Leiset hinkho pa chomcha jongle kahin mankhom nau thu hihen lang, chule leiset mihem hina a china le thepna ahin jilna chungchang le chomcha in sei inge kating. Athum channa chun adammo, anatna ho, kaseisa, kaseilou jong kahe jipon. Kamadon don kaseidoh jin. Jongle in hethem un lang, avel a kana sei um jongle, hung kikhom, angai leu a sopi le nao changin nei hethem diuvin Pakai minin kahin ti masa uvin. Nang, tua chun, insung mite in kachang cheh uvin salam kabol jou pon. Amin chin phaleng koimacha kaseidoh jou lou ding, nabonchauvin chanu ngailutna jal le insung mite ngailutna hung kalsong jouse salam kahin bol uve. Tuni nikho hin lampi pha lang gamsung nom hen lang le tuni sanga tam jong katahsan in. Ajeh chu Lamka langa apute ho, anite ho, aute ho jong koimacha hung thei tapouvin. Amaho jong kona lheh untin, ijong akikona in, ijongle igamsung dinmun hi hiti ahitan. Nom hen lang le tuni sanga jong Chochong gollhah ni ahi. Tua kikhom sanga jong hi itam tei diu katahsan in. Amasapen in apinun jong amin lo chungchang thu seiyin, chuteng le apu in jong dinmun dan themkhat chu aseinan, hoilai a patna iti chai a ilo dam ti jong hi asei jong kahepon. Jongle, chate hi sagi kanei in, numei nga ahin, pasal ni ahin. Au teni, pasal teni jong hi tuni nikho a hi hung jao thei hon lou ahitan. Lampi boi hih hen lang, idei banga kiche thei hen lang le amani jong hi tuni nikho a hi lungna chim tah a jao ding katahsan in. Hinla hitabang dinmun ahitah lou phat hin tuni nikho hin amani jong ahung thei hon tapon. Jong hung thei hon talou ding jeh in aupa in phone a message in chomcha ahin pe in, chuteng le achaina kei a hin simdoh inge kating, nei simdoh pi te hin ti jeh chun simdoh inge kating. Hichu achaina hung hin tin, sagi lah a hi, ama hi agup channa ahi, chate lah dinga chun. Jong apin asei banga chun, chapang ho hi atamjo ama hin eisasah pi, ti nang le, hethem diu ahi. Ama doplhahna ahi, kakipah behseh jeh uva chu, ama hi atum beh a, amin jong hi kapeh in. Ajon jong asei nan, amin jong hi Minchong nasah ding ahi ati. Keiho hin, hiche jong chu kati pouvin. Kahom tho behseh jeh chun ken jong, abang khat le. Pi Ton kati ji. Kalou ding kati jong le, ahithei. Sotah lou ding kati vang kakitim lou. Ina hethem lou. Abang le Tona kati. Hom tho tah a kakou ji. Achung chung kit na chu tua hiti kakou am tile Heni kati kit. Ti hin, min tampi anei lou. Ipi jeh ham tile, ngailutna le hom tho jal a hung chu min tampi kasah doh lou ahitan. Api jong asei in kangaito le, ama jong thomhao kisa in tin vangse kisa lheh ding katahsan a pi le pu jong hi. Ahi chu, ama chakhat hi, amin lou anei hi in, aphat chang lou tah a, phat chang lou kiti hana le, hom tho um lai tah a ga bei hi ngaito a le, ama dinga jong hi, keini ti talou a, amani dinga jong hi, hah mama ding kasei. Phone jong kaphone ngam ji pon, mu jong kana mu ngam ji pon. Eibol ahilou jeng vang a chun, kana thoh lal ji in. Hijongle Pathen, iti bang uva chun Pathen thilgon hin tin, ijong hin, chulai ama alim kitah jong hin. Ibol le kati. Kabe thei hin. Aneo hon a pat na hi, lou natong te ahiuvin. Mongbung a school kai hon in, anaonu toh hin. Keini lou kakon hon le, khosunga aum um in, eidonpi hon, chate ni chu ahin, aman, anao le ama hi. Hitia chu hung khang den ahin. Ahile, lekha sim thei doh ma hi phat na hi. Education langa hi kavet na le Lamka lang hi kadei in. Lamka langa Sorbung a ho kakaisah ahin. Pathen jal a chun entrance exam bol a chun alolhing det jing. Ahung kai vai le kum ni lang ahung kai vai le Meitei gal hung um le. Kilah tona ahung hahsa tan. Hijeh chun sum chomkhat chu sum le pai jong kithot thei lou dinmun a hung um phat na chun kalung dong behseh un. Anite hi Mizoram langa ache phat na hin, a unu hin aumpi hin. Amaho sese, anaote sese chu Mizoram langa apui ahitan. Mizoram langa apute khat jong aumin, amaho kom ahin, chule Chongboi te, kanaote, amaho kom ahin, ti chu aum ahile. Phat sot tah tah mi koma, mi chu jat jat chu um ding chu thil hahsa ahi chun, ani le agang chu sonu le pa Tripura a aum pet hon ahi chun, hiche langa chu che kit uva ahin, ache uva ahile, Pathen lungsetna chu Mizoram a private school khat na hi oja dinga aunu hi ahin deisah uvin. Hichea chu kapanga anaote jong hi chulai muna chu school akaisah den ahi. Keini chungchona hi aunu jong hi keini kela lekha sim ding amalam hin ko sutang leuva anaote hi aboipi. Keini sang sanga ama chu hin hung kiha bom in kahe. Anaote dinmun jouse hesoh kei. Ama hinkho geiya lekha sim amalam ding gel talouva anaote ding joh ahi hinkho ahin man ahi. Ama jong nasatah a pohna ding katahsan in. Chua chun ahin sim uvin, Pathen jal a chun ahung kumlhung tauvin. Kumlhun a chun ahung doh uvin. Anaote ni hi adalhah in, ama chunga nu tah um talou nu, Chochong chunga nu toh ama hi akile kit in. Hiche lai chun school kakai kit lhon in. Ningkum a chu hung doh lhon in. Ahung doh lhon chu, hiche kah lah a chu Chosong le anao chu Upper Barsa a khu boarding a kakoi ahi. Ahile, hiche Upper Barsa a kona chun kaladoh kit in, tua akainau Cornerstone a khu, cha ho kagakoi ahi. Pathen jal a chun cha a khun lekha ahin simin tukum a hi class 9 ahin sim ahitan. Jan jong kapa in, ache masanga umchan dan ho thu seijin. Half yearly exam abol masang uva chu khatvei hi khosih dammona khat hi anei in. Adammo chu aunu hi ache in, atha bei behseh jeh chun, agavetsah in lou ahin lahpeh in, ahin dalhah in, Pathen jal a chun hung ol tan. Ahile ama jong Pathen jal a chun exam taona akimanpeh in, phatecha in exam ahin chai jin, chuti Friday ni, Saturday, chuteng le Monday hi chuti anei u ahi. Hiche a hi aucha uva, aboncha uva ahung doh uvin. Au te, au le anao, anao teni ti ding tan tin, Pi Ning ahin, Kaminthang hi anu ahin, chuteng le Vava ahin, amaho se hi Sunday ni a chu kile ahitauvin. Ajing jong chu Monday ni chuti ahi jeh chun, chuni tah a chu keiho jong hin phailei natoh toh ding katiu ahi. Hia chu amani hin cha chu jao nom hon a, Chosong le anaonu hi ahung hon in, na katong khom uvin, atamjo chun kei koma ahung vum jin, kakihou limlim ji hon in, tia asei a le chun, kachate hi, iti ham, anu chu angai pouve kati ahipon, anu jong angai uvin, kajou jong kasei ahipon, khosung mite jong ahesoh kei ji ahi. Ngai toh jongle, eikom mong mong a bung ding kichu tho uvin tin. Kholai iche jongle, vatot banga khu kanunga kikai tho jeng u. Kakhot tu lou ding chu kichu tho jeng u ahin. Abang bang le kalunghang jin. Hiche kagentheipi lheh jengin. Boina khat kato teng le hiche hi kathoh lal. Aunu jong hi, nungah ahi vanga hi, atobang bang chu hinalai ahi ma jong, tiji a, eidalhah thei chu. Lekha sim lama jong hi, asatah lekha malam hin khu ti hi kasei khong ji hon chu chong hi. Kalungthim tah hi, mi chihna, mi hetna chan pha lou vanga chu kalungthim tah hi kivetpina lentah khat kanei. Kakihouna hon chu amolso lou tapon man. Kanatohna hon nang chu lekha sim ding thu kasei. Pathen jal a 12 nahung pass nai le, min exam nabol ding, doctor nasim ding kati le, ama thanom ahi. Ahivang hepa, kalekha sim hi, lekha langa hi kathem mo jeh in, achuti a le boi ha bol a nakibol ding. Nathip lou, nalhahsam nakihet nai le, ha bol kibol le chun nikhat naso teitei ding ti ahi, nakigo ding kati le, asim a kasim ding ati. Hichu kakihouna hon, lekha sim lama, chuti louva jong chu tampipi kasei khom ji hon. Lhagao lama jong, alungdonna um a le, phatecha cha, eidoh jeh a kakihoulimpi thei tah khat ahi, chate lah dinga chu. Adang ho chu phanauvin hijongle, ama hi, hiti di ham, lamdang jep in kahet in kin jong. Ahi, chulai tah hi, eia dinga pohnatna lentah khat in ahung umdoh kit jin. Chuteng le, thil tampi suhmil thei lou ding, kikhah bol jiu hin. Kapohnat, kasuhmil thei lou, kalungthim a hin, seidoh thei lou tampi um in, koi jouse chu kisei hen lang hile, phat ni jong eito lou mai thei hin. Pathen thu lama jong alungdonna um a le, hita chu asei jia, hita kakihou limlim ji hon. Chuteng le tulai dinmun a, thil umdan ho jong hi asei jin, adeilou thil ho jong asei jin. Hitobang thil um hi kadei poi. Hiti joh hin um le pha ding ahi ti ho jong khu asei jin. Alunggel dan ho ivet na le, ilungthim tah chu tahsa lang ngen lang, chuteng le, leiset chena le thepna dalna lam hijongle, ichan ahin phadam tia hi, lungthim a hi kisim kisim jeng ahi. Aman asei khat chu, pa, ahoi ahoilou thu chu, ka u vang khu air hostess langa atha nungin, alim jong, atahsa put dan jong, ama khu kilom ding ahi, ati jin. Ama lunggel dan chu, athanop lunggel chu, aga vel chu, ama chun kilom asah ji hin tin. Tia lunggel dan chu asei jin kei vang. Ama chu iti lama chu thanom behseh lou, ja kati banga chun ahilou vai le, tulai a ichi jahaz dunga natoh ding kiti ho tabang ho khu asei jap jap jin, hotel management sim ding ham, ahilou vai le, hichi kati pa chu bol ding ham ti hi, alunga hi asei kah hite ding katahsan e. Imacha amolso lou lou vang ahi. Ikoma itou jongle chun ipang a hung tou teitei. Ahilou ahile, ilum a jongle chun hung lum inte, akeng beh iga pohsah teitei. Kiti tabang khat hi bol nom kei. Kei hin, nungah hita ipi, hita hin um jam kati ka eu eu ji. Ka gel gel lai le chun, ahi ti di jong hin, sit ham jong kati di, tuni nungah ka gel lai le. Vana chun dang dang chu tampi sei dang kei. Adam hung kipat dan thusim chu themkhat ga sei be kit leng kahet kham kham in. Ka pan jon an sei in. Ningthoukah ni, lou ka kon un le pa pu ni jingkah ahi. Yo, ka chun ka kilhon uva. Sapramin a hi ka thah pa u hi. Sapramin a nao toh kum lhon a school kai adel lhon ahi. Ini chun Pathen jal in phatechan chan kai in, ajing a hi kei jong hi Motbung che ding ahi ka che ahi. A u toh hin ka che lhon in ahile, lampi a hin ka gari lhon ase in. Ile kitoh ham ka chapa Mangminlen te ucha hi. Bolero pickup ko ahin tol lhon a hung lhai lhon. Hicha chu ka gari chu ka hetdoh a, workshop ma ka tol lhon a, hiche chu ka sem in hung kei, ka chena ding a hung che thei talou a ka um ahi. Ka ni hung kei jing. Ahile ka ni hung bu a, ti ju kit le, hui ma chang a mo kom jong ka phah thei lou. Ahile, asim chai phat na hi, veila la la ding khat le ni ka ga la a, ka hung kile a, ka hung u le. Leiphung hi kan phah got a hi, phone hung in. Cho chong a dam mo e ati le. Ka che, ka kile pai ja louvin. Ka che uva le. Ka che a, ka din. Ahin dan chu ka vet a le, ka dih ni atoh kha pai, ping ati pai jing in. Ta chu ka ti thei jing ahi. Asei u le, adinmun asei u le, ahilou, adammo asei u le, ka lhun a ka mu chu ka ngaito a le, kilom ka sah lou ahi. Ama hi ahung lhun a hi aluchang na a, ahung lhun a hi dammo lou, chomkhat hi nao jong naosen jong apom a, um ahi in, ka khu ase e tia hi, ka luchang jong na e tia hi lupna a hi aga lup le hi. Chomkhat jou a hi, a u hin lou anehsah le. Hiche anehsah ding kon ham, anehsah lou ham chu ka hepon, anehsah got na hi, lou hung lou a. Alou a pat na chu aham jong kisuh lou. Akhut jong ajih lang hi na asa, thu jong adih banga sei thei lou. Asei a, chuteng le, imacha suhsah, adih bang tah chu asei thei lou ahitan. Cha chu ka che a chu, eimu mu a chun, eikouvin la ati banga chun, hepa, anatna chu sei ding ti le, seidoh thei talou. Thil chu koi ni ding kihepon, imacha na kigel thei pon. Imacha kabol thei lou ni chun, taona kamangin, kaman chai chai a chun, anai lam pen gangchal a gadal thei dinmun chu kangaito uva le, Doctor Jamlal chu ahi pen jing, cha chu kache uva ahile, amahon eivetpi uvin, ipi pi, test bol dinga ngaikhoh khu sese chu tampi hi ahin jih uvin. Tutua ngaikhoh di sese chu neibolpeh uvin, kati uvin. Hiche chu abol in ahile, typhoid ho, ipi ipi ho test abol in ahile, ama hi typhoid sang e, ti chu ahi. Hiche lai le hiche lai kah jenga jong chu adinmun hi kikhe ahi. Ahile hiche um lai Doctor Jamlal koma kaum pet uva chun ama hin seat jong akoi lou hin, mi avet seh seh chu hi nalai ahi. Anatna chu asei got nai le, athoh lam ho chu asei got nai le, kasei doh thei. Nana le hin seidoh thei hi e, ahin ti le, ol tah hi ahin seidoh ji. Ahile chuphat na hi pen le che ahin thum in kapeh ahile, ajih langa ajih thei lou ta. Ajih langa ajih lou chun avei langa le hin jih. Ahung bohkhup in. Ajih langa ajih, avei langa ajih le imacha asuhsah lam thei tapon, chuphat a jong kalahpeh in. Cha kakile jing. 11 lang. Ahile ka, amun a kium thei lou jeh chun, keiho chapang ho umna a pui di chu la, chapang neocha cha naosen toh dammo um di chu boi, adinmun toh chu kavet le boi kasah jeh chun, ani hoite, Ginte umna hin kapu uvin, jan khovah chun katoupi tauvin. Hiche kah seh seh a chun kikhe kasah in. Hiche laiya chu Doctor Jamlal koma chu anatna ho chu asei thei in. Ahile, hiche lai kah seh seh jeng a chu kikhe ahitan. Ajan a chu thu jong sei thei talou. Ikou vai le ta, iga vet ham seh seh. Hiche seh seh chu ahitan. Ahile, ajing a hi mi kho helou chu ga, car a kikou le le, car kah ang chu kot na ga helou jong kho ha ha ahi. In jong kidom jou lou. Abang le kapu tho ko min, abang le u Maman in hita chu adop ma hita hi Maman hi kamanchah a. Kaboina jouse uva chu ama hi kakou uva ama in eiboipi jiu ahi. Ama chunga jong kakipah lheh jengin, Pathen in phatthei boh intin, anao kikhohsahna ho, kijenna ho chunga kipah thu kaga sei intin. Adinga kache kit uva le, doctor pa aumpoi, district langa kipoh tauvin, eiti kit. 11 na hung in ati lhom, iti dan a doctor umlou a chu eiseipeh kit jeng. Chuphat na chu keiho jong kalungdam a chu um sot thei talou phat na pehpeh na chun kalhai kit, district nga hin kapu uvin ahile, doctor pa hin ave in, hiche ama chu hiche lai nang chu ahilou vang a chun asei ho chu kavet nai le dih kasah in. Ama hi ipi lunggimna, boina, ahilou le ipi anei kha am, naphoh kit nau um kha am, ahilou le ipi um am, alungnop mo na thei, ipi nasei kha u, lhasetna thei um kha am, ti hi asei. Ahilou le alhuhna ho tabang, ahilou ipi tabang khat um kha am. Ama hi akimu thei lou vang hi, alim hi kavet nai le, ama hi bleeding anei e, ati chu. Hoilai pen hi ding kahepoi, ama hin bleeding anei e, ati. Ahile, hiche phat na hin, hiche hi, hiche lai, eiho, komun dunga hin, hiche lai dunga hin, ajan na thei umpoi, ati kit in. Jong chu kalungdon behseh in chu imacha lunggel ji la kinei lou. Ahipoi doctor, ipi na hijongle, nang kom bel jing kati, nang kom kan bel hi jing kati na hi. Ahile athu chu kapu hin aja phat, kapu hi anom thei tapon. Dong idong thei, lai thei thei ve ta ati chu kapu nasatah a eipohnat pi. Tute, kei ingailutna chung chun a tute ho ngailut soh kei ahi. Acha chun, kigo ta, kigo ta tin bu kaneh jou chun, gangchal in gari ahin toldoh in. Ache chu church a gabohsah pai jeng. Acha chu mission a kapui gangchal u. Chilai thei pon ti mission a ipui ding ti. Acha chun ka u Sahlam te ho jong ahung in Pathen henga taona ahung manpeh jeng. Kakipah lheh jeng in. Ahile kache uva, mission a kache uva le, doctor pangal khat um in, ama jong chun, ahitabang mama chun asei kit in, chuteng le, hiche ama dinmun hi, hiche lai dunga vat maimai a um thei dinmun ahitapoi, ama hi ICU a um ding ahitai. Ti chu hiche doctor pa chun eiseipeh kit tauvin, ahile ICU chu la aman koi kit talou, nangho thu thu ahi ati. um hih jongle, koi nge nati le naho thu ahi ati. Ahivanga chun, ICU chu kahol uva ahile chun Emmanuel a um e ti kaja kit. Emmanuel a chun um e ahivangin, ventilator a umpoi ati ama chun. ICU chu um in ventilator umpoi. Ventilator chu umlou uva ahile chun ICU um chu panna bei ahi ti chu. Ahile, keiho chun, cha natong ho, katunu jong um in, chulai a hung tou vin tin, hung jao vin tin, Chingpi hi, ka u chanu hi um in, nakuna atoh hin kadoh uva ahile, aum e, ti chu ahi. Ahipa um ahile, ahai thei nana ahile, ipi dinga kimo ve dam kati kit, kapu ahi in, achi kanao Jacob hi, achi cheng cheng adang dang ho cheng kahi uvin. Hiche a kona chu kapu pai kit uvin. Hiche Emmanuel a chun kava lhut in. Chilang chu, pung ijat a ka 12 lang hita dam, 1 hita le kilom in. Kakikhen u chu pung 1 lang, ijat lang 1 lang hita le kilom in. Hiche a doctor pa chun avet na chun ama jong asei kit in. Ama hi aginmo, avetna aginmo chu, ni hi, anatna hi ni hi aginmo ahi. Aginmo teni chu, amin chu kaseidoh thei hin kan kijihdoh in. Stroke, na stroke ham ahilou ahile, meningitis kiti, meningitis kiti, chuteni hi khat chu sang sang hi ti hi, ti hi ama ginmo. Hijeh chun, kimo jan thei ahilou jeh chun ama hi CT scan la angai e, ti chu ahin jing le, CT scan ala diu, chu dungjui a chu tang treatment apat diu, itobang ham chu dungjui a chu ivet diu ahitai, ti chu ama sei chu ahi. Stroke dinga chu ama hi aginmo lou ahi, hijeh chu, stroke iti le BP ho khu ahipon na. BP stroke chu khat ahin, stroke ti chu kitoh khah na, kichep khah ham, kilhuh a kitah khah ham, kitah khah ham khat na, thisan lut ho chu asei hile kilom in. Ajing a chun, kapu hin, kanao Jacob hin, gari ahol lhon in. Kapu jong hin nasatah a eiboipi khat chu ahi. Gari ahol le, ahimo khi ahile Bolero a che diu ahitai. Car a poh lele thei hilou ahitai. Kipom a hiche a doctor khuchan a lampi nom mo toh che di chu hithei lou ahitai. Hichun, jingkah houbung lamkai ho hung ahile kapa hin, Christian Church ambulance hi agadoh a hithei ding dinmun a hung um in. Hiche phat a chu kapu jong chun, ahol ho chu kisu tang a, hiche ambulance jong chu atolpa jong um kit lou, Pastor Thanglet in atol a hiche Bolero a chu kache u ahi. Emmanuel a kona chun kache uvin, alampi hah dan jong chu sei di umlou hin, cha adammo, ICU a um khat kipu kiti chu thil hah, thil hithei lou tah khat thil ding kahe. Adamlou, nat maimai a na hijongle, ichan ham khat gei a kipe thei dinmun ahi lampi. ICU chu Senapati a um ahin, gal le tol i dinmun hoilou jeh a chu, chua hung kilut thei kit talou, Saikul tilou chu upai um kit lou ahitai. Hia chu Saikul a ga kilah in, kilah sa in, alekha chu ahin kipoh ahile. Ama ginmo mo bang a chun, ama chun, hiche aginmo teni khat la stroke chu ana hitan, stroke chu ahi ahile chun chance um behseh lou ding ahi asei peh ama hin na. Meningitis iti ham. Hiche chu ahi ahile chun vet lele thei dinmun a um thei ding nalai khat a chu asei. Hiche a stroke ahi vang a chu amin khat chu ahin seijin. Hemorrhagic kiti khat hi ama natna chu hi ahi. Atin jo ahin seitan kapa in, athisan chu, a CT scan a chu vet a le atam atam jing ahitan. Atamna chunga chu avel a na, athisan, atum a chu khat um kit na hin, ipi ti ham, pressure ati hai, thang khat ati le, kilom le kasei khel le, kingaidam utin. Hiche chun, athisan chu akhoh pon, a pressure pa hin, mi lung asuhmol thei hi na, kho helou a akoi thei hi ti. Hia chu, hiche chu, bou chu abol thei, themcha khat chu a down sah thei u ti dam na. A down sah thei u, ama vang, A stop na ding mong mong chu um thei lou ahi hiche lai a. Hia chu agan agan in ahi thei ahile, hiche lai a jan thei ahi tapoi. A serious tan ahi thei ahile chun, tuni mama ahi operation bol thei jong le, achi nalai ama chu na. Ahi, hiche chan dinmun ahi phat na chu kei jong hin kalunggim behseh in kanao Jacob hin, tin le Mangpu hin, kapu ahin, chutin le, hiche lai a, kapu Thang haosa te chapa, Johnny ahin, koi koi te chu agel thei dom dom, lunggel se khompi thei, eipi thei ho sese, kapu gangchal in, amaho chu hung kijamat uva, lampi ahol uva, jo asei banga chu kapu nu ahin seitan, achaina keiya chu, amaho sese chu Pathen in insongpi in tin Johnny ahin, ginchat lou beh a chu ama chu, hiche ni khel khel a chu hung kha ahin, alunggel ase khom khom a lampi tampi agel u ahin, ahi thei ding pen a chu, tua, hiche a kona, ambulance a ko a Guwahati da ji chu. Ahi pen lampi khat chu ahi tan. Tua, jo asei nan Deputy CM nu jong chu Guwahati a kona vanleng a hung ding ahin, hiche vanleng a chu hithei ding ham. Hiche jong chu kineppi thei, hichan inte ti thei lou ahin. Weather hoilou ahile, ijat vem khat jong weather hoilou a ki cancel ahi. Chuchu kineppi kha leu hen, iboi kit diu ahin, achuti ahile chong chu second option a koi utin, tua, ambulance a pu ding pa chu kihoupi taute, tia hi, Johnny hin a confirm ahi tan. Ama jong chu hiche tolpang chu hiche ni a chu midam, Dimapur langa hi aga thah. Jan khova kia, Sunil kia chi a, jan khova kia gari ahin le tol a. Hiche a chu ahung lhun lhun a chomkhat ahung khongai man lou a. Ama chu eigel kha jal uva chu, English he dan dan ga kisei hen lang le, very, very emergency hi ahi dan keiho chu. Hia chu ama gel kho tena alal he vanga chu eipo pai pai kit uva kache u. Pon khat chu alungboi loi jong chu um thei ding, kichatna thei dinmun ahipon kache u chu. Imacha hiti lang, lampi block ho a kichatna chu imacha kanei pon kei chu. Hiti lama chun. Ahile, Pathen jal a chun, hiche chu ga khongai chat kit ta ding kati, hiche kal a kasei nom tampi um e. Asei ding dan ahi, hiche masang ahi, khosung mite ho. Jan jong le, gamla tah a ka um vang uva chun, hung toupi pi. Hiche, kache ding jan deh deh uva chun, khosung mi hi ahung lou um pon. Jat chom chom mun dang dang a jong ahin, ahung uvin hiche jan a chu hospital sung chu umna pon chu kadim jing u ahin chi. Chena ding tah ba jong, chena ding tah ba lampi jong ong lou gei a ka um. Achi, ga asena hat no chu hung in abang khat ahung no lou ji. Kei jong kasei in, nei hethem diu hi keiho hi. Hitabang, hitabang kahi diuvin kati a. Ahi nai, ahi nai ji. Lampam vel jong hin tu dan, hichan gei a chu katam dan u chu min eikhohsah dan, eingailupi dan, eihepi dan ho chu kaga ngaito a, kakipah lheh jeng in, amoh seh jong ahipon, a school kaina a oja ho ahin, ana kaisanna langa aloi agol ho, chutin akaina a aloi agol ho jong ahungin, oja ho jouse jong ahungin, chutin adang dang eihepachan, hiche nikho jong chun eihoupi uvin. Eijan toupi uvin, amaho jong chu imu louva, hita chu um ahitauvin. Hitabang ahi jeh chun, kagel khet lam beh a, kagel le, kangaito sanga, min eikhohsah dan u, eingailut dan ho kangaito a le, kakipah behseh in, Pathen in, thilbol thei nei nasatah in kei jong kamu jeh in, dammo ahilou ahile, thina manna chungchang jong le, kidang tah lunggel ahilou ahile, Pathen phatna ho hi kasim in ahile, kakipah behseh in, nangho jal in Pathen kathangvah kit in, chukit teng le, kaga sei to nom kit khat jong chu. Hiche kachena diu, Guwahati ahilou ahile, hichan gei kachena thei diu dinmun, lampi eisempeh uva, adeh deh a kapu in sum le pai jong kapu hin, Aman, eikithopina, ahilou, eikithopina tia le, eigitdan mana chu, apohdoh sese, ahung lap khat lang, hing ding katahsan ta. Kaboina chana, ta chu. Pehna thei dinmun chana chu, kei ngaikhoh louva, aman apeh, asum sese la, eipedoh sese jong, kholang peh ahi ahi. Kapun eingailut dan, kangaipeh jeh le. Kipah le, jing hitobang. Pu kanei kha hi vangpha kakisah in. Pi le pu, kapi jong hi ama seh ahipon. Kapi jong ahi in, chuteng le. Insung mite ho jouse chunga. Ama jeh in Pathen kathangvah in, kakipana kaphong kit e bel in. Chuti louva houbung mite jong. Sum le pai hijongle, chuteng le, ahung kalsong jouse jong, akhut kiva jong hung pon. Tachun, ajo kham chen eipeuvin. Lhasam lihel in eikimanchah sah uvin. Chu jouse hi, Pathen natoh in kahe in, Pathen kathangvah lheh jengin. Bolphat ho jouse kin lethuh jou pong kating, Pathen in phatthei eiboh cheh diu kakinem in. Chubana jong chun, ja kati banga chun, ahung lhun a pung ijat hitam kakipat doh, pung 5 hidaham, ahilou pung 4 le kim hidaham, ijat nam khat kakipat doh, kache tauvin. Boi le le lampi a chun, mi lou chun, ache jing ahi jeh chun, kahung kit teng le, adamlou kahin poh ding ahi, ICU patient kahin poh ding ahi tile, amahon chun eimu uvin, eigimsah pouvin. Eisol pai jing, kache pai jing, boi le la chomkhat jong kakinga pai ve lai chun. Mi khamna jiu a chun, kache jal jeng le. Kohima kapha masang lang uva chun, ka driver pa hi mi jan, khovah keiya ni jan ham jan, jan ham khat ka imut lou ahitai. Imut lou va gari tol chu, boi kisa e. Ahipoi hepa, iche be uva le iboi teitei diu ahitai. Kei kahi thei tapoi e. Achuti ahile, iboi sang uvin, mi chomkhat naholpi uvin kating, aman napolut tauvin te ati. Eiho chu katao tho kit nalai. Hepa, kathaset ahipoi, kadah ahipoi. Iboi sang uva chun, ahithei ding khat a chun che leu chun, phajo taham ati chu. Ama chu eigel khoh diu va asei hin. Achuti tah ahile, ta ama, kanop u ta, kanop u ta. Eimi hi ahol in, eimi hi le ante kati. Tabang, mi serious tah khat kipoh a, kho le vai nei chu kinom lou. Ahithei chana chu eimi chu umna na ahile, eimi nei poh ahile, iboina um jongle, eikhohsah thei, eiboipi thei dinmun, lunggel a chu kasei. Ahile. Eimi amu lou phat a chu call khat hi asei in. Call jong akhoh tapoi chute boi thei dinmun ahi ahile kati. Call khat chu sei le, aman le, call khat aman. Kohima kapha uva hi kikhel lhon ding. Kati, kakisuhto chat le, chanu chu chong hi hung boi tan. Ahung boi tan. Aboi ti chu, akhut ho hi kang jeng ahitan, akhut akeng ho hi kang ahitan chu, phasot tai. Hita chu khat veve le chu hung umna chu. Hiti chu i alo am tele akhut phang ho hi ola le tai, asi uva le chun chu hung kilham ji ji. Iti kasi vang uva, i kalo vang uva chu hithei mong mong talou, hitabang dinmun ahi kit phat na chu, ambulance driver pa koma chu, kanao thingnei hi in tao tho jeng a, i jong kisei a. Hita chu kasei uva le chun, ama chu abit a le chun, alal lheh vang, hahsa lheh ti dinmun ahi vang a chu, lung ahin gel kit a, eikohsah kit u ahitan. Eibet jou lou hin tin, hichea chun ama jong eipo kit tauvin, kache kit tauvin. Call pa chu ka cancel in, nomo sa hih in, hichan dinmun ahi phat in tin ama chu ada ti hi, ama vang chun, pouvin cheuvin, hung uvin ahilou le, kin napouvin nge, hiche sanga khoh khoh kapouvin, kalhut thotho ve ati. Call lungthim chu, asum deina jong asei hinte ti jong lunggel um ahitai, hichea chu, dihtah kisei hen lang le. Ama koma chun kiti hen lang le, hichu hiding hung igel pa chu hung sohdoh kei dinga um jeng. Kati a. Tua hi an nelou kahi tauvin, jingkah khat an nelou kahi tauvin. Kalal tauvin. Mun khat na hotel khat ipa teng le, an nehna thei dinmun nang nahet diu hin, cha chu ineh diu. Mun khat chu kadalha tauvin, laiya khu nehna thei um ahi, neh vang atui e, ati. Hei, cha chu ineh diu hi, kichol diu, an ineh diu, cha chu kithah pat kit diu hi, kati. Hiche lai pat kai phat masang jep cha khu hi, cha chu kakinga u, an ne taute cha kakinga u le, ama hi hung boi e. Koi an neh mala a chu, cha chu kaboi den uva, cha chu kana kikhen u ahitai. Bu ne jong ka um tapouvin. A driver pa la bu ne khat puin ti le. No la ne lou le ne in la kine thei talou. Ane lou a ta chu kahung kile kit jing. Masa chini, a chu ane ka um tapon, lamkal a chun theitui ho kan kichoh. Ahile hitia mi lah a, pon kiu kiu a pu le dop le chu ahithei talou jeh chun. Kohima a kahung kinga uvin. Lou jong kakapsah uvin, nam louna dinga chun. Naga Hospital a kapui uvin. Ti driver pa mama chu kipe le le in. Ama seh jong hilouvin, thil apohsah ding, aboi khat jong ahung in, ama toh chun akitho lhon in. Nurse ho ahung pin lou chu ihung kappi uvin, ateng le, atang dong chu ihung bolpi uvin. Akichai chai chun, a coffin ding ka ve uvin. Ama damsel kipu lhun pou te hi jong le, hoi hi jong le kati. Chulai chu coffin ka kan lou. Ai chu pu bai kan thut bai bai. Hichan gei ka lhun theina lampi eisimpi. Sum le pai hen lang ipi jong le. Mo jouse chunga avel vel in kipa thu kasei in. Chulai mun a chun kipa um tah khat chu, ka lungmonna tah khat chu ipi ham tile, lungdong a, lunghem a, mi lah a, mitlhi toh khitah ti hin ko kimang ahi. Hospital chun eimi kivetsah ahung in, achu driver pa toh chun lou lah a kache hon pen chun, eimi kakihetto jeh chun kakihou uvin ahile, hitabang tabang dinmun kahi ve tile, amaho chu ahung uvin, Pathen henga taona eihung manpeh in kakipah lheh, kalungmong chom lheh jengin, hetlou lah jenga jong sopi ana um in Pathen in eina koipeh in, kalung among in kakipah lheh jenge, amaho um te hih jongle kaga seidoh nom ahi. Ahile, chua kona chun kahung kipat a konga kakoi kit tauvin, kahung kipat kit tan kahung le, kati banga chun ka driver pa hi hithei lou ahitan. Imu lou, an ne lou, hi kit nalai se. Neh kiti jong le nom mong mong kit lou ma jong chun. Ahung uvin ahile mun khat na hin, Nagaland sunga hin nalai jin mau, tong kan pha hih lai jin. Pa chang khat kakichol lou le, kahithei tapoi tin. Pung makhai lang hin kahung kichol uvin. Hin phone jiuvin, eina ngah diu hon. Ai, chulai kangah uve. Hilai nahin phah tauvam tile. Mau kan pha dih dih tauve kati ji ahitan. Chu amang chu akichol lou hithei lou hin, akichol lou ahile kaboi thei diu dinmun ahi jeh chu. Kihethem mama jeng ahitan. Ahile, chua kona chun ama pung makhai lang kichol lou chun, kahung kipat kit tan, kahung uva le. Hiche ami ana khamna jiu, Milong ho in, Taphou Naga a chun, in veu vin. Driver pa chun athi kapoh ahi tia le chun ahet pai jeng ta, chi vin, chi vin ti. Kan khat vai le kipa um tah khat na chun, khosunga haosa te ahin, chun khosung mite ho, mi tampi in Taphou a eina ngah uvin, kakipah lheh jengin, amel lom lheh jengin, Taphou a houbung lamkai ho jong Pathen in ngah vailhunna eina sempeh uvin. A upa ahin, asei nom anei khat pou hintin, ana phone chu ana ro ti lou, hung pi pi tam. Taona eimanpeh uvin, tin le theitui don di ho eichohpeh uvin. Johnny te nupa hin, ahung cheng cheng chun hiche ho chu eina bolpeh uvin. Ichan ham khat gei in, itha akidoh in, ilalna akisumil in, ikana akim, akihaimil doh in. Ahivanga chun mi kamu jongle, ichan kamu hi soso hi, kakhompi ho, kamu ngam khat cha po, kalhunna jouse a, alhisun kamathah u kihou. Ti kadon uvin, taona eimanpeh uvin, chua kona chu kahung kitha pat kit uva kahung le, Taphou, eingaidam un, Hengbung a jong eina ngah kit uvin, khosung mite in, khosung loupi tah in, gel le ngaito sangin thupi tah in kahung kitol uvin. Ahile, hiche ang chun, Hengbung a chun, a school kaina, school neite, School neipa jong ana jaovin, oja jong jaovin tin, kin kahet um behseh pon. Ama gari a chu nomtah in eihin pouvin. Chulai eiho Assembly headquarter kahung lhun kit uva le, Sweet Champhai a school chapang ho ahin, akaina Cornerstone a oja ho ahin, school neipa ahin, chule adang dang a, avel dunga sopi angailu, aloi agol, apai ho jouse ana dimset kit uvin, condolence service eimanpi uvin, hitichun chomcha khat jong kahoulim in kin, kipa thu jong kaseijin, hiche a kona chun ilungthim jong hi abeiyin, imacha lunggel jong kanei pon, sei ding jong kahe ji pon, hijeh a kadima kaseisa, kasei lou jong kahe pon. Kakum lhah lhah chu, chua chu kajao pai le, ka driver pa hi hoilam gei tam kahet lou ahitai. Hiti chu kahin kalungthim jong aumpon, gami ga ngansi ding jong chu ilungthim a um kit talou, igei gei na ta chu mo mem ma kitung chu himai jeng ahi. Ama jong akipah lheh jengin, Pathen in phatthei boh tei ding katahsan. Chua inao Johnny in ana kihoupi kit in, ijakai kachai tai, ol in kisatuh taute atin ama. Achan geiya chu ama Johnny jong eina boipi ahin. Eihethem mama inte ti katahsan in ama jong chu. Kadinmun chu ve hen lang le, hesoh kei ding katahsan in. Ama vang chun gel hen lang iti dan a, iti lom lom a, lungmo ham jong eiti mai thei ahin. Mi vet dinga chu seithei jong kihi thei dingin kakiging cha lheh jengin. Achan geiya chu ilungthim mo a, lunggel jong kinei lou geiya hinkho hin kimang ahin. Lai kahung lhun kit uva le, chua kona chun lomtah in kilhonpi kit uvin, driver pa chu hijeh a kibang ana che mang tan eiho Christian Church ho hospital ambulance eitohpi kit uvin. Hiche langa kiche, Saikul langa kilahna se, eipoh se, hung chong se thao man seh seh kapeh u ahin. Thao man chu hijat hinte tia, ahi chu seh seh chu kapeh u ahin. Tani jong chun, hiche lai a kona chun ambulance a eipohpi kit uvin. Lomtah in hiche lai kahung lhun uva le, mi chu kavet nai le, kakipah lheh jeng, kagel le kangaito sangin, sopi eingailu, eikhohsah, achanu ngailu a, tampi ana kikhom kit in. Amaho jouse kavet le, amo lhi soso jeng jin. Tiam, kisoh tapon kati jong le, kamu le, kahithei mong mong. Kati bang chu lai kitah jong, kamu thei, kisat le kalung. Mong behseh in. Kapu jong mong. Sei lungdam tampi um ding katahsan in. Kasei nom tampi jong chu kaseidoh theilou um intin, alhingin neilahpi ding lang tuni nikho a hung kikhom jouse jong. Kachung cheh uva Pakai minin kakipana kahin phon ahi. Achaina keiin a um message in sim ting kating. Adang dang ho houlim nom mai in insung miten phat hin lauvin tin, kei phat hichan tuin tin. Sao pon hin sim ting kating. Sim lou le nom mi upa tah ahin, insunga dinga mi upa lunggel tah chu ahi intin, hin sim ting kating. Amasan tuni nisim 26 July, 2026, kangaitah. Ingaitah u kanaovin, eidalhahna chung uva, eihung lunghempi sopi u le nao, pi le pu, nabonchauvin, nabonun, kanao Chochong a dia upa, keiman kipa thu kahin phong e. Seiding tam kanei ahin, keima upa government natoh mi khat, mi khut noiya natong akihi jeh in, kangaitah kanaonu in eidalhah ta jongle alungdotsa chung jong katahsa tah a kajao thei lou jeh in, lunggel bang jong kaseidoh jou pon ahin, ahin Boi, tuni alungdapsa jeng jong kamu hon lou ditai, ana lhaseh hih beh in, ong Boi, nomin pa komin ana choldo tan. Boi, kanao nalungdapsa jeng jong mu jou hon hih jongleng, kavailhah nom hon e Boi. Kangai pen, ka it pen. Chong leiset mihem ihi jeh un. Ikhen lou thei hi pouve. Boi, nomin choldo tan, kanao Chochong, ana lhaseh hih beh in, kakipah e, ti hin. Chan chu, ti chung chung in chang khat, chang ni kasei thei nom in. Ei ngaidam un lang, titi louva hi kahoulimna ding phat kanei lou ding ahitan. Hichun chomcha kaseidoh nom kit in. Adih dih in. Janhi chun a school kaina ho jouse ho hin, chule aloi agol ho hin, jan khu a kei in, khulanga pat in ahin boipi uvin hiche lai jong jan asei tan, keiho, kasunga mo eipohpi pau, aman asei tan, kavet nai le kabou jong le, amo kamu jong le, kalhi soh jin, aka ho kangai a, athusei ho kangai a le, kathoh jou ji pon, akilhah uvin, khat alal uvai le, khat, hiti loi khat achedoh uvin, atou kit uvin. Jan khu a kei a chu amo jal a chu phat chomkhat kakicholdo thei ahin. Kangaito le amo jouse chunga jong kakipana kaphong e, abonchau chunga, kakhut tah in salam bol jou hijongle, eibol e tia nalah soh kei diuvin, chate naote ho chunga kahin phondoh ahin tin. Chule ol ho jouse ahin, chule ana kaina lui Upper Batch a warden teni jong kamu in, amani chunga jong kipa thu kaseijin, adang dang tohkhompi ho jong kamu sausau vin ahung jouse, tia chun eihopsa soh, isoh kei jin lang, hichu kaga taona nom kit ahin. Ingaithem un lang, phat hin la sao jet jongle, asao te ve nei kipi lou diuvin, ve na katao kit in. A u gen in khat an thot kit in. Kit kati. Boi Chochong. Nu gen keima, nadam lai in, Pathen sim thei le kho di, dom te in. Kan tin sim ni, dom te in, ina lhau vin, kina, kitu mona jong, um nan te. Chu mihem hinkho a um ding mong ahi. Kahethem e boi. Kei ho chule, nanao ho chunga, alhase ding vang, katahsan poi, boi, ahin. Pathen thilbol jong hin tin, natahsa damlou jeh in, navel a, eiho lah a. Ikipuijin ahin, eiho, eimi lah a hospital hoi umlou jeh in, in dang a dam ding deina jeh in, he pa, he u, Levi teni toh, nana kalsong uve ahin Pathen in naphat teppi adin jong hin tin, insung mi dalhan, pa koma choldo din, nana che tai, boi achaina pena katahsa, nalungdapsa koma um hih jongleng. Phone message, kahin vailhah, kahin boi. Hao la kilu venin. Nalungdapsa kahin lhahdoh jeh in, ken jong kahin mu nom mama e, nangin koi hei jong pa koma nomin tumai tu tau ti. Ngaidam nang ka melse jongle, nei hethem diuvin Pakai minin kahung tan. Kasei nom tampi umin jongle, kasei ding dal jong ahingin nei lahpeh nang ka phat lah lah hichan chu. Amasan hitobang phat mantam tah in peh u Pathen kathangvah in, chuteng le tuni kanao u ngailu a hung kikhom ho jouse, lamkai ho hihen lang, haosa upa hihen lang, api apu, anu apa, u anao chen hijongle, angailu a hung kikhom jouse chungin jong apeh in, ajou a apan asei banga salam bol thei hijongle un, kakipah uve ti chu apeh in kahin phong kit in. Tunia hi kakah lou got e, ajeh chu ipi jeh ham itile jani, anu te ho, ani te ho, dang dang koi koi hon, hati lai ti lou ko vo hin. Nang nakah le apa ko baisai le tiuvin, kei jong kakitim jou jeh hin ahidan, amu lou nau gu thim thim in kathi kit din. Koiham acha ngailu lou ding, akap lou ding. Ahivang kathang tom ahi, ajeh chu ipi jeh ham itile. Eiho Kuki chaite hi genthei behseh um in, imacha kalo thei hih in. Kalungdon man in gal kipat na pat hi chu hin seidoh inge kati ahipon. Kabol thei pen gal kon thei numei kahi in, gal kon thei le kahipon kati in. Amaho jong kangol diuvin ahivangin tuni chan gei na pet pet mi hiuvin kathang atom behseh in ajeh chu kajen nom lou ahipon. Kanao u jong, kei jong kajao nom lou hilou. Eiho hi hahsa genthei neilou kati hi jeh in. Sum le pai imacha ho, ima ho jong suhtop lou kho hin. Kasopi ho, adang dang ho, apate ho, kakihou mat jiuvin. Hiti chun sum le pai ho jong kahol uvin, kanaote ho jong, ka ute ho jong, akoi koi ahiuva kapute ho jong. Adeh den ga vel sei kit leng. Tuni hi kahoulim lou le kakisih ding, kachim lou ding jeh chu, phat sao jong le katia. Apu le apa sei chu alhing poi, tia kahung din ahipon. Kachanu ahi jeh in aphat chaina ahitan. Avel a ama chung thu kisei lou ding tah jeh chu, kahung houlim ahin. Chuteng le, kaga vel sei kit nom chu, kabang u pha in Pune langa hin. Ka u, ka majon te, kalhunna lang kapute ho jong apha soh kei uvin kei kache le. A in nei dan ta amaho sang sang, laiya te sese ahin, chuteng le Kangpokpi langa ho ahin, Hungjang a ho jong ahin. Abon uva, eilungset soh kei uvin kei jong, kanu sang, kapate ho lang um hijongle, katin kalung among jin, nom kasa mama jin, kho jong kaje he je in, an le tui hen lang ipi hijongle, kadum jong hitia chu, ama sang sang a jong kakiha, nai hon mai thei ahin, hiche chu ichan chu itan tin. Tunia hi kabol lou le, ajou a pi nasei banga chu, kamit, nei ve leu chun kamit kamai ho, mi jong kamu thei be lou ahin. Ajeh chu, icha chu, athi ding koima chan kidei lou ahin hijongle, jani apu in, laiya thu aphon dinga chu, kachangseh a kaum jeh a chu, kachanu toh kaum hin ama hi thil ikhat le a kasol lele hon ahin, boi nang thil ho kaikhat in nang ken chang pou ding ho na ngaito katin. Hiche chu ga vel sei kit leng chopchi dedoh a kahin sei ding hin. Kachangphou chu ipi jeh a kapom til jani in ka chu kakilhah ahitai ken. Ajeh chu themgao jong kahi deh poi hivangin anite hon jong a, apa ho gang ani agang hon jong aphohsah soh kei uvin. Apui gon uva chu gari chunga apun, ajou langa apa pu natiu kapu in, asei a chu anu malanga na um e tia chu kaga kilhah ahi. Ipi jeh ham itile dama hung kile pon kiti chu. Doctor kahi lou vanga chu, akapetna, jana jong katoupi khovah keiya, Emmanuel a um a chu, boi, thase hi in kajen nom lou ahipoi. Eiho Kukite hi mi nei noise behseh jeh uva, phat chai khat thei lou ahin. Aphat na kile na kajen jou lou jongle, na lhaset lou ding tia kakilhah ahin. Achuteng le jani ama, nang nakah popo uvin nachate, akon jong ka um uvin, alung lhun masanga chu mi vei thum vei. Thi deh deh. Chuho jong ka um jeh uva chu, anu te ho, pi apu, u le nao hon eikap jeh a chu, hatima kakitim ahin kakah lou ding ahi. Ajeh chu, hiti khat langa jong hiti kisei le masanga, ana cheso api apu ho jong, kana kisena pul, Pathen in puldou dinga eisem jong hintin, ken tuni hung kikhom mipi jouse, nu le pa te ho, u le nao ho, boncha keiya, kataona nom pen chu, tuni ho nikho lou ahi, jing le lha hung kichai a, keiho sese kahung um kit uva, school kai ho jong um uva, hiche ding khu kadat thei lou ahin. Nabonchauvin namaicham u hihen lang houbung sung hijongle naumna mun cheh u hin tao kom in ti chu kahin tep nom kit ahin. Chuteng le, Jani a hung kipat doh a pat tapho a pat in hung lhun chan gei mi um chan chu ka vet ve. Jan lha jong, ani te ho koma boi, eiho nom u te, eiho ni nau chu i ngai lou u ahi poi. Eiho sanga min aloi agol a u anao api apu nupa te ana ngai lou hi vet le. Iti sei ding ham, akichupi bang ve, anom tei poi eiho nom tau te ong, katin kakikhin doh jiuvin, ajeh chu angailu lou ati hi pon. Ichan geiya chu min eingailu lou kavet le, kidang kasa mama jingin, chijeh chu kakah kah le, iti sei ding ham, eingailutna ho chu kasan lou toh bang dinga um jeh chu kakitim ahin, nalung jong dong mai thei ahin. Ajeh chu mihem hi hina jat chom chom ahi jeh a chu, chuteng le kasei ma bang chun sum le pai ho thu jong ga kisei kit le jen thei ding dinmun a um le abaisa a thot ti ho jong pate ho jong kigo chai su ahitan. Hiche thu kajah phat uva chu pate ho hung lhailut teng kale kham ding tam ati kham ta nei thei tapoi iden man lou ahitai nao jong thase ponte kati in chijeh a chu. Ken kasei banga chu tuni hoi khoh kasa anung ding, anunga ding pa tuni in tao khoh teitei uvin ti chu kasei ahin. Chuteng le, kathusei ho chu lungset tah in neina mat toh pi uvin lang. Kijop mi jong le, api nasei banga chu. Tuni hi agol lhah ni le, pate, u te ho jouse jong pon ho kasilpi nom u, kabepi nom u hi in. Ama gol lhah ijat chom ve ahi phat na hi, ima hi jong le thil neocha kahin bol nom jeh uva chu, chi dinga anung ding doh ham nati ding hin. Api ho jong, chehse hat mo ahi tauvin. Anu Len toh kei hung kithong katin chuteng le. Kaga sei kit nom chu. Kaga kimansah in. Kei, kapa banga chu kalungthim u hi kathil ho jong, ka phone ho jong hoiya, ama hoiya, i kati ham, bu kaneh u ham, kaneh lou u ham jong kahet lou u ahi. Ajeh chu nei ha tao kop lou le, keiho jong hi lhasam hat lou beisei ngen kahiuvin, anunga, kaum chan diu kagel le, Pathen mina nei tao kop teitei ti chu kasei hin chuteng le, Ngasei teng katin apon thon kan gel lou in, apon thon phone pehna chu kadilsuh in, insunga chu kachang seh a, Pathen, keiho sanga nangin nadei jeh a nakilah hin thup jou nading nei pen lang, jing nikho hung lhung intin mipi lah a hoitah a kahoulim thei uva, kisoh lou gel a ka ikhat nadiuva kati jeh a chu, kataona jong eisanpeh hin tin, kamitlhi jong bat ding ta go hi in, Pathen koma kathumna chu Pathen eisanpeh ti hi avel in, ama komin kipa thu kahin sei kit in, tua kasei banga chu molmo tah a kahin sei jongle sei kit sei ba lou nei kingaidam utin, thilpeh neocha cha kahin bol nom uvin, ajeh chu tuni hi ama dinga achaina le apatna hitah jeh in, kabol lou le khonung le kakisih ding jeh uva chu kahin bol diu ahin, aban ban in hin kovin kati, anu Len in hin choi intin. A u teni jong hi ahung lou ahipoi e, tua hi Guwahati a um hon a, kasei banga chu, kathang atom behseh in meipum ho jong kichoi thei leu le ti ho kalung na jeh, imacha lou, hetna neilou le, kahetna nei jong neilou, tha le jong a hatna neilou kahi vanga. Kukite gentheina u hi kagel le, mi alung beh hin lap ho jong alap thei u kathang atom behseh in. Chijeh a chu jing le hung lhung thotho hon ding ahi. Chiho lang chu apan thusim ho hin kho thusim kakimanchah nau abona seisoh tan kanao jong thase ponte. Chuteng le adeh deh a kei vang thi nunga ngaidam kithum hi leiset chunga kathi ma pen tah hijeh a imacha adang kasei be lou ding. Amasapen a, kin thempu a pang ding Pastor pa, apa hung intin. Naomel a kimu dingin pon khat. Abana haosapu. Kapu, hung intin. Hung kan ga sei kit leng keu hi, Pune a kavang phat dan u hi laiya te jong kanop nop uva an le tui hi jongle, kaga kiphin jiuva hin kapu chu hoiya um am, pu nung kisan le phante. Eingaidam uvin lang, kapu, Acha thei lou vang a damna lai jeh a chu kapu aneo pan jong lhaset dan tin kapi aum jin kapu Thang aloinu. Abana kapu Thanglen le kapi. Tuni atunu kin kichai nei phat na chu. Kasei banga chu. Golha ho kin khoi le, kasei banga chu mi tamtah kahol nom u hin. Kapi jong. Atunu mela ni kichen hon. Abana, apu, kapale sa. Api jong ding he om na muna. Be, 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 be. Abana, katehte ho hi. Kapate ho hi, ama bou kapa, kapa neo ama bou um ahitan apu. Ama mela kichen dingin pon khat hung kisan, phan ti. Abana, api, kanu neo. Tuni golpha tobang ahi pon. Abana school neipa le loinu. Sir Minthang. Abana kan sei be kit nom chu, Apa Thang le, pastor pa, nikhat nia panin boi kiva jani geiya ambulance in tol pa, Pastor Thang le. Aum le, hung he o. Ale, pe te kan la pe tan te. Le kate, kisunai he, kahai ta chu, min chong api le pu, athupi pen pen kahin hai, nadang ho chu thupi poi tin. Kaumna lam u jong kakihet lou e, bu kaneh u ham kaneh lou u ham jong kahet lou e, tai e, nei ngaidam uvin lang, api le pu. Kate. Min list jong hoitah a kakisut u hin, kana tehse kiphat na hi, imin in komu lou ta, nei ngaidam uvin lang, sei khel bol khel sei balam lei boncha kingaidam ute, chan chu kei phat chan chu. Khat, kanu chu tehse hin mi lah a hung dindoh le ti hah jeh a chu kan teh khat jong damna lai in ama chu kihon insung langa na kikhat tauvin mi lah a kakou doh nom lou jeh chu. ahung vado diu, ache le diu, hahsa jeh a chu kabol u ahin, vado bin do le mi la aboi jeh a chu kahin tou u ahi, chan chu chan chu, kipah e. Insung mite jong um talou hin tin, ana pang ham ham u tin program hi kichai ding ahi tai. Tuhin, tunia hin naonu um talou Thingminchong ana kaina school, Cornerstone English School, amaho phat peh u hite, amaho kichai chai le be pa in phat in kilu pai pai le. Ante. Gamtah, ho lamkai ho, lhang lamkai ho, haosa upa, pi le pu te, nu le pa te ho. Kapat dan jong kahepon, kachai ding dan jong kahepon. Kalungthim a um jouse hi seileng, pung thum beh kasei ding ahi, phat kino din ahi thei pon. School bol dan, chakhat, chomcha khat gasei leng. Matric exam kachai in, Sadar Hills a hin 11, 12 ho, aban simbe na ding umlou jeh in. Aban le, eiho lhanga, eiho chunga, eini tilkhou ding, eini kam, eini lamkai ding mi ana umlou jeh in. Chapang akihi vangin, Saparmeina lhanga, Minthang hitia lekha nasim le, hitia nabol ding, hiti ding ti, eini komupi thei ana umlou jeh in. Blind a, an lekha ana kimoh simsim le, ikum akichai nungin, thil akihe in, ahivangin ahithei tapon. Kagollhan lai a patna, school bol ding hi katha ana nom mama in. Khatvei jong ka inkote toh kakina in, kamitlhi kakitheh in. Gammang lah a kachang a, gangkho a keng kanung in. Ji kanei jouvin, kajinu koma kasei le angapcha poi. Kahi naipoi atin. Ahivangin, kamo bol jeng u le. Phailang a pat a Meitei hon einodoh jeh chun, phailang a pat a ho hi lekha them atam uvin, phai a hung khanglen ho hi. Hiche chu chance kanei lah in, kaloi kapai ho toh kakitho uvin. School kahin bol uvin, Pathen lungset in. Mi tahsan a ichan jeh u ham, ipi jeh ham, chapang jong 460 kalhing tauvin. Sum dei jeh a kibol ahipon, thangtom le ngailut jeh a kibol ahin. Hiche bang chun, kei jong hi gari a sagi vei accident kahitan. Van adih ni le ding theilou, pamsi theilou in kho kana man ahi. Hitia chu, ahivangin kakha kapeh a kapan ji ahi. Tukum class 10 ho hi lekha them be pouvin hijongle, akihambol uvin, kapahcha uvin. Adih dih in class 9 ho hi, Lhingminchong ho loi class ahi. Amaho class themkhat jeh a khu, katha sit ni jongle kapan hamham ji ahi. Ajeh chu, lekha jong athem thei uvin, ham jong kihambol thei uvin. Kakiteppi mama jengin, janhi jong school group ma kahin soi. Amaho loi hi class 10 ahung hi uva, hiche ho jeh a hi school amin phat ding chu kakinep dan, kangahlel dan dan hi. Tukum in a science oja kahi in kei. A science ho class 9 a kala chai tan. 10 a hi computer a katat doi. Kalah masat pen niu chun ahung kai jin, ajing in ahung kai tapon. Janin lekha half yearly exam kabol nau paper kaga hop got le, a class uva mark sang pen ahi. Ama hi ningkum a pat in a class uva rank 1 sang pen ahi hi jeng ji. Tunin jong a progress report card hi kamu in kahin choi in chi. English a 100 lah a 92 amun. Maths a 100 lah a 90 amun. Science a 86 amun. Social science a 100 lah a 95 amun. Home science a 100 lah a 96 amun. Excellent in ahung pass in. Lhingminchong rank 1 nahi kit e, tukum, tuchai exam in jong. Kakineppi dan hi in 2027, 28 na exam abol diu kakineppi dan hi. Ahivangin, ama um tahih jongle, aloi ho sese, lungset tah in, kihambol soh kei uvin lang, a classmate ho. Kagel le, jing a pat na hi, atouna ong dei ta. Ama touna hi ong dei ta. Pathen in chapang jouse thi le ju bit in koi nan tin. Ka school uva dinga eidalha masapen ho ahi jeh in, athoh hah kasa lheh jeng in. Mi banga lekha themlou khat beh hihen lang, school kai thuse khat beh hile, ahaimil hi baidom ding ahi. Alim jong alen in, ahoi in, apa toh kakihouvin, doctor ho athanom e tin, mu jong amu ding ahi. Oja jousen akineppi in, jani a physics oja pu Pangal pa in, akamchang kahin sei ding, oja, ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ IAS ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, doctor ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, engineer ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕ lineꯁꯤ ꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ati. Abol lampi pi ama lolhing teitei ding, ama jong chun apuna mama in jaila khat ahin jih pin. A class teacher pau, oi pu Bolun khatvei hung dingdoh ti ding mo. Ama jong hi milen tah ahin ahivangin, kipa min sir. Alunga thusei theilou ahin, ahivangin janlhah in chapang sese abonin ahahkhoh api in. Kei jong janlhah kakile chun, pung 8 makhai langa kakile chun, aloi ho kenga hung jong um dimset nalai uvin. Hiti chun kapuna mama jeng uvin. Ama tabang hi school a hung kiset kit ding a lungkham umin, ama tabang hi chun kahom tho mong mong jeng uvin. Anu le apa te ho, a u te ho jong nom tho diu katahsan e. Pendol a sei dingin kei hi Mongbung ho, Tuichamphai, Thungjang ho dinga natu kahin, Sapormeina nasopinu Phalnu chapa alenpen kahin, kaloinu jong pute cha khat kakilah kit in, hichun tunia hi insung mite dinga tupau kam ahin, natupau in lhamonna thei kaseipeh thei umpon. Ahivangin Christian ihiuvin, Bible a nang tabang toh, nang sanga khohjo toh khat aumin, ama chu toh chun kahin tekah nomin. Job khu acha jouse thi a, anei agou jouse thi ahin, ahivangin ipi jeh a acha thi ham ahepoi. Job khu Bible a hi akijih khu, ajih hi Mosi ahin. Ama thi nungsang peh a thusim kijih a eihon ihet thu ahin. Ama hin tuchan geiya hi athi tah hi, ipi jeh a hiti khu achate jouse thi ham ti khu ahet lou. Thokitna ahin nei tengle, eiho jong ini kimuto a le, Hepu, nani thina chu hiche jeh ahin. Pathen in Satan koma, Job khu nahet nam? Atile Satan in, nangin apha pha Pathen naboh jeh a chu la, hiti jeh a chu gaosap in lang natsah le chun nang seiset ding chu me ati. Pathen bol in ahivang ahinkho vang kahin ati. Hiche khu Pathen le Satan kihouna khu aman ajah lou, ahet lou. Hichun, ahivangin, achaina hetna achomna min gasei leu hen, aman thokitna akinem ahi. Job bung 14 chang 15 a khu, Job khun thokitna khu akineppi. Nangman neihin kou ding, keiman kahin kou ding, ka-o najah ding, Pathen toh kihouna asei. Keiman alhan khoh a pat a hung kithodoh a, kahin kou ding, ka-o najah ding. Nakhut sem kahi jeh a, neithodoh ding, nanga lal ding ahi, ati chu Job. Pathen koma asei. Pathen in mihem chu asem ahi jeh a chu, Job kithoto, kithotan, neinga lal ding ahi ati chu. Akhut sem ahi jeh. Tunin, Job chu acha abon a thi ahi. Eiho jouse ichina diu ahin. Pathen in acha gup damin ape nalai in. Ingaipen nu potdoh ta jongle, um ta hitan. Hichun, hichea hin kilhamon in thokitna ahi. Aban le, Bible chang khat kasim nom kit in. Paul in Thessalonica te lekhathotna aseina bung 4 chang 13, 14 a kon. A imu ho hi, athi ho hi a imu ahi bouve ati. Hiche hi ani haikhah uvin ati. Kinepna bei, kinepna neilou ho tobang in ani kap khah uvin ati, ati. Hiche hi Paul in Thessalonica te koma asei hi personal a kapu le kapi in nakilah hung dingin kadei. A imu ahi bouve. A imu kiti chu khatvei hung kithou tei ding tina ahin. Hiche eihon thokitna chu itahsan uvin. Pathen in Pakai Jesu amanchah a, eimu uva eithou kit ding ahi, ati. First Thessalonians bung 4 chang 13, 14. Hiche thokit a teng le chun Revelation bung 21 chang 4. Pathen chu mihemte toh chengkhom intin, amitlhi uva, amitlhi atheh hulpeh ding, thina umtalou ding, kana le lisona, thohgim gentheina umtalou ding ahi. Hijeh chun, lungset tah in ken bol thei sei thei kanei poi. Hiche a hin kapu le kapi, insung mite, a u te hon abon uve. Hiche a hin ana kilhen mong uvin kati. Tun, aloi hon thilpeh nom khat anei uvin, insung mite khat penpen in hung lutdoh peh uvin lang, aloi hon, classmate hon. Ban le, aloinun jong, lungset tah in hung in lang. Tuni a last a kilhahna hita, hin ga tum hong e. Hiche a lekha ho jong hi mumu le kahimil thei lou ding, kalungthim na na jeng ding ahin. Janin a u Levi in, Sir, Pathen ani koi in ati. A u Levi kape. Exam bol seh a rank bana hung nu. Jinga bana touna om le ta. Tha chol le jeng. Maga behseh jeng. A u, koi pi, ati, ama pi nge a u Levi. Seidong uvin, kapu Kam jong nalung alen lheh jenge. Kapachat lheh jenge. Seidong uvin, natupan Bible chang khat chang ni jong le kahin tilkhou na chu ning sanpeh in lang. Pathen in thahatna napeh jing uvin tin, Pathen in navil jing uvin tin. Insunga hin, ibukim kei jin, chatpang ho jong khailen valen soh kei uvin tin, Pathen in damna napeh jing tauhen o, kakipah e. Phat jong ahung deisang thim tan. Program a kachon dungjuiyin kasei masangin, neokhat kasei nom in. Tuni dinmun hi thi le man kiti cheh jongle, ahah dan chu practical a imu soh kei uvin, ikoi dingin anom pon. Hijeh in insung langa konin line jouse a kipa thu in sei tauvin, chua jouse ngen sei jeng katin, avel in kin in thah pho leng, phat deisang in tin. Chua thu hi a chun, in min phah lou a khat, tuni ikimanchahna diu program lolhinna thei dinga, tuni program ho hin, chule athu ahin, kathusim ahin, chua jouse in taopi uva, Saparmeina computer, Saparmeina a GB computer ho kipedohna ngailutna jal a in taopi u, insung mi dinmun a kipa thu amaho chunga kahin phong e. Amaho hung lou chu ken jong kahepon, ahung lou jongle, eina lhutpi uvin tin, koi hijongle. Tuni hin, chulai dinmun a din ding hi kagel le, khat a pha kasah lheh jengin, ipi jeh ham itia le, kisei le, seinom nom pon, chulai khosung hin, 2002 in kahung lut in, kahung cheng in. Chua pat in kavetna le, ikhosung u dinmun, ahiloule thusim ahin vetna le, kei le kabepa hi, avangse pen kahin kiti le, Pathen ngai mang kisei khan tin, insunga kavetna le, kisei mo da ti le, athi tam pen, chule kin le dong ho pen, Eisuboi pen, eisugim pen kahin ati thei khat khop chun lah thei nom in. Hijongle leiset mihing ihi jiuvin, Pathen in leiset hinkho phat chomcha kholjinna hinkho eipeh nauva, ei jengsah na kitoh pon, mi jousen anom akidin, apha akidin, ahoi akidin, atui akidon. Ahinla, idei jouse, phat jouse na kichang pon. Tuni hin, insung mite, kangailut tah u, kahomtho tah u, ka-it tah u, kasahlut tah u, kachanu Thingminchong, hitobang dinmun toh dinga vannoiya koimachan adeilou pen tah, hiche dinmun kachan u a, eingailu uva, eigelkhoh uva, sah le lhanga, naiya gamla a, u le nao, aloi apai, chule a school kaikhompi, oi ho hin, chule sah le lhanga haosa upa, houbung lamkai, chule Pathen lacha ho hin, u le nao tamtah in tunia neihung suldal nau, kakah nauva neihin kah u, kamao nauva neihin mao u, kalhiso nauva neihin lhiso u hi. Tuni thi hiche jongle, tuni kathiu hi, thi mantam hi kati nom e. Ajeh chu, thi ti jongle jat jat nam hin tunin chanu hi hetman louva, homtho tah, hitobang dinmun akichan ahi. U le nao, neigelkhoh dan jeh a le, ahin seisoh kei tauvin, adang phoda kit kating. Hijeh hin, insung miten, ama hina chan kipa thu sei jongle kei jong insung level a, vepa hina, chun chena bonchauva chunga kipa thu kaga gel phon kit e. Abana, ngailutna neitah a ichanu neihin umhu nau, neihin lhahhu nauva, neihin lhahhu keu hilou. Ven ama lhahna in insung miten akham kham in ngailutna, kilhahna ankong akisem in, hichea hi ibonchauva, kam heilouva, kile louva, ibonchauva neisokhompi diu chu insung mite kahin tep nau le, nakom uva kahin tep nahin tin, hichan chu tante kipa in seinom. Program u hi akisai tabang ti ding hitan, adang dang kichai tan tua hi, inthempupa phat ti ding hitan, achaina pen a inthempupa phat ipe doh masang uvin, kin, Minchong Thingminchong hinkho thusim hi chomcha kisun in, program chu isoi soh kei nauvin, hijongle ken hiche hi kahin simdoh ding, hiche kasim chai chai teng le pastor pan aphat ahin kilah kai ding, lhanmol lam iche diu, ihung kile, kitup chet a ihung kile diu lai ahi, kin chaina vailhun khat inei kit diu ahi ti chu kahin phondoh ahi, kei avel a kahung dindoh talou ding jeh a chu. Achan le kei ding pa chu kahin sei ahi. Hin simdoh inge. Aum talou Thingminchong Khongsai hinkho thusim chomcha. Aum talou nungah Thingminchong Khongsai hi Upa Paokam Khongsai le Nu Jonthennei chate lah a agup channa ahi. Ama hin penpi pasal ni le numei nga anei jin ahi. Program hung kihom ho lah a chun tua kahin sim na hi kitoh lou na um sau sau le ta. Hichu avel a kisudih man lou ken adih a kahin sim ding hin. Naho toh eiho chu adih lou ana um mai thei ahi, chu chu ina hetthem diu ahi. Akhatna, Nengneilhing alias Levi Khongsai, anina Seilenmang Khongsai, athumna a Gengoulen Khongsai, alina a Ngaineilam Khongsai, angana a Kimneivah Khongsai. Ijeh a kasei bangin program a chun agupna chu ana umlou maithei ahi. Agupna a tua aum talou Lhingminchong Khongsai ama hin, chule asagina a chu Lhingchamkim Khongsai. Ama hi Pakai kum sem, 26 February 2012 nikho in ana pengin ahi. Chule ama hi api Nulun Nengneilhing Khongsai in ana dop lhah ahi jeh in, deichom tah in amin akilosah in, Nengneilhing Lhingminchong akisah in ahi. Ama hi 5th October 2025 nikhon Pakai Jesu huhhingpu le alengpa ti tahsanna in Pastor S N Lhanghal khut a tui ana lut in ahi. Ama hi themjilna ngaisah mi ahi jeh in, tahsa themjilna lam hihen, Pathen thu themjilna lam hijongle, lolhinna sangtah hin nei jom jing chapang veton thei tah ahi. Chutoh lhonin 2025 kumin Konghom Gampi Sunday School khanglai themvetna a, chua chun asangpen akitin chu akisun khel dan ahi. Themvetna a rank thum, rank 3 ahin mun, chule themjilna mun chom Cornerstone English School a jong class topper ahung hi peh in ahi, ahung hi peh jing in ahi. Tuletu jong hin Cornerstone English School Sapermeina a class 9 simlai ahin, school a jong hilkung ho le themjil chapang ho, ahoh le homtho tah, um tah mi ahi. Ama hi aneo a panin ahung fel to peh in, tahsa limsuh a jong insunga dia dong lhing pentah le themjilna lam a hung lolhing jing chu ahi. Pathen thilgon jong hintin nisim 22/7/2026. Tachun Tuesday, Wednesday ahi, nikhon hetman louvin tahsa dammona ahin nei jin, nai vela um damdoi in akilhut pai jin, doctor louthem ho hilcha dungjui jin, dam ding lhangai jin atina la ham. Nisim 25 July 2026 nikhon Guwahati mun ajon in ahin, vangset umtah in, vangset umtah lou in mun lhung man louvin Lamka a aloi apai a insung mi ngaicheng dalhan ana choldon masa tai. Hichu Lhingminchong hi thusim ahin, atun pastor pa in phat in apeh intin, achai ngei a aman phat in apeh diu ahitai. Mipi ho pon pha ta an to jeh in, insung cheh uva kipa thu kan phong e. Houbung la, 221, nisa lhum la kalchung peh a ti chu houdohsahna koi in jong. Ale, ti kong hi suhto thei thei suhto umsa leu chun kipa mite. Abang khat te chun thini le thilong chunga hin pon kang, pon sam khat cross lim atah jiuvin ana kivui ji in. Tulang hin thilong chomna jong hi avop mang tauvin. Ami ho jong hin von lama kivon ding ti hi ati ti khat chu ahi. Pathen tahsan lou ho khun. Von kang kivon uvin. Amaho kivon u, iti bottle a kivon u ti chu kahe poi. Hinla Christian khat hi jeh a chu, Pakai Jesu toh kiduh u, kigen to ding. Vetsahna a chu von kang chu kivon ding ti chu. gel thei ahi. Manvom kivon kiti ho, cross lim a pon hi, thilong hi avom a itum u ahin, avom chu thina, hevetsahna kibol u ahin, ahivang avon ding vang chu ahin, pon kang chu hitin ahin. Mithite hung pui ding chu vantil von chu kangsetna kivon chu. Tuna hi ibonchauva hi avom a kivon soh kei diu. Kei bou hi akang a kahung kivon ding kasam kon hi. Nangho sese avom a nahung kivon le katoh a avom kan kite le songkol akang kan kivon le. Bible chang khat le ni hin simdoh ing kating. Labu number 100 a kon chang 1 na kon in. 90 jong sim kating. O Pakai, akhangkhang a akiselna kulpi nahi. Vannoi naphudoh a, mol le lhang nasem a jong umjingsa Pathen, umjing ding Pathen nahi. Nangin mihem akisemna kile kitna leivui in sopit dingin naseiye. Nang din kum 1000 jong hi nikhat bep ahin, jan hi kitol mang bep, jan mangkal khat bep ahi. Kum 70 bep kahing jiuvin, adam thei lheh jongleu, kum 80 bang bou kahing ui. Kahin laiyin chol le nangin ka um un, hinkho ahin loi jin, kabei pai ji tauve. Psalm number 89 a chun, thi lou ding koima umpon, lhan a kivui lou ding jong umpon. Tuna ichanu u Lhingminchong hi athi masapen jong ahipon, athi masapen jong ahipon. Lhan a kivui dinga ikhut diu lah a jong amasapen jong ahipon, anukhahpen jong ahipon. Athi lou ding koima umpon, lhan a kivui lou ding koima umpon, ati Bible a chun. Ibonchauva hi ithi soh kei ding, ibonchauva hi lhan a ijot soh kei ding. Ibonchauva chu tahsan chate jouse chu Pakai sung kiti ibonchauva itho doh soh kei ding. Hiche thokitna kineppina a chu ibonchauva hi alou thei louva Pathen tahsan hite ti thu hi mi tamtah Pathen chu ahi tin ko. Bible chang simdoh nauva chun, nang din kum 1000 jong hi nikhat bep ahin, jan kitol mang bep, jan mangkal khat bep ahi ati le. Mihem hinkho kiti kum 1000 hin um tina chu. Ahia chu mihem hinkho chu 1000 lhing ding ahin le kho kum tin chu 1000 ahin kiti. Ahivang mi masapen Adam chu kum 930 ana thi tai. Ahile anoi lang chu simsuh kit na le kum 70, Adam thei tah chu kum 80 bou kahin ti le. Chuti le kum 1000 lai hi kum 70 hung, 130 hung kikal a kum 70 hi 80 bep hi mi hinkho anei ding sei tai. Hiche phat sung jeng a jong hin, tuse tua hinkho bei loi, dammo behseh dia, tin le gal le tol a, tin le ama lama kithat, lou ne ai ne a, kithat. Government ajah da, Pathen ajah da ne a, tahsa ajah nom lou ne a, athi ama lama kisumang tam, tam, tam. Kum 80, kum 70, lhing jou louva thi jong tamtah. Leiset kikhel dungjui chun nat le sat jat chom chom hung kit tan. Hiche ho hin mihem hinkho asuhmang tampi hung kit tan. Aphat lou, phat louva thi theina man theina thil tamtah hung soh tan. Pathen kum tep ho jong hi alhing lou koimacha akim tapon. Anukhah ding masa, amasa ding nukhah tamtah akim tan. Pute pate toh tun khangdong khangthah hung bei, hinkho hung bei kha, suse pi hung kha, jouse. Lungkidam tah chun, thukidam tah nala. Ahinla tulai hin khangdong chacha a, dammo veise ni le ne na cha ji ham ahilou ti cha tum tum a hin. Khangdong tamtah hi anu apa hin vui ding ho hi akivui gam tan. Hijeh hin khang hi la chom mong mong a hung kikhel tan. Kum 80, kum 10, adam thei tah kum 80, hin phat thei tan. 70 chunga hi phattheina chang jeh chu, adam thei tah chu, kum 80 hin. Kum 70, 80 kalval a hing jong amin Bible asei ding jeh, amaho chu Pathen phattheiboh hinkho chang ahi jeh. Khat hi adam thei jeh kum 80 hin ding. Khat chu ama kum hi ding. Hiche kalval a hing ho chu Pathen hinkho apehna, phattheibohna hinkho. Hiche hin masanga thi ho chu Pathen gaosap chang hi ati le. Tia chu hitabanga hi mihem hi akilou ding koima akim pon, thinghana kibui lou ding koima akim pon. Tia chu nanaote ho tuna jong, achanu hin, amanu jeh a tuna hi koidoh ding ahipon, ama le da jeh a hai thei ding ahipon. Tahsa, Pathen in asem, leiset kinungso kit dinga asem pa tuna hi, kinungso kit dinga phat tep chu tuna hi. Tia chu, hiche nikho a dinga laitan ana hi ding chu ahitan. Tia chu, alaitan nikho hi eiho dinga ihamset ni, ivangphat ni hilou le. Tuni a dinga hi, alaitan ni a kona hi, alam athol a kit u koidoh ding hi, tuni hi Pakai kit u kolou kit ta chu nahi ta. Ipa le amin Pathen thangvah in ahi. Hijeh chun tuni a hi bonchauva hi, alam a Jesu kei, kei ding u, tin le, ahung thei chan hung in tin, tin le, houbung la, chanu 11 sao, sa chai chai tin le, bonchauva, la sa, ikun suh kei uva, hiche nung kum min chang hi lhadoh ding ahitan, tu tu nung tu na nei suh kei ding u. Tin le, tin thao khat kan nung tin, tin le, kei masapen nung tin, bana, Upa Seilal in, Upa Singpun tin, tin le, tati tilo, na van mipi ho toh, sila khom lo si tin ahi, ti thu chu, sei lo ti Pathen lana ding khom suh kei te. Meibom kaina thalai. Ahsi kaina chungpeh a khu. A um e, ka Vana le leija thuneina le vaihom a hing jing kabonchauva ka Pa ka Pathen. Athi lou ding koima aumpon, lhana kibol lou ding koima aumpon. Kahinkho jong hi kum 70, 80 nei kit diu tan. Hiche phat phat chomcha khat cha jan mangkal khat tabang hinkho hi. Hitabang hinkho sung hin kachanu Lhingminchong hin tahsa dammona nikhat ni sunga ana thoh lel jeh le ajen ding lou jeh chun gamsung, vengsung boi, boi lou ho le hahsat jeh chun doctor te na ngansi ajen thei ding kana nei kha talou jeh chun mun chom lang kana jot tauvin. Ahinla lamsao pi ahi jeh chun lamkah a hitabang hi hina meipi hi kajot to tauvin. Hijeh chun Pakai Pathen, ama ngailu cheng le insung mi a khohsah cheh bonchauva aja ho jouse le aja phachan jouse tuna kikhop khom uva. Hiche kachanu hi lhan lama kapoh uva, kakoidoh diu ahitan. Pakai Pathen, aman adalhah anu apa ahin, asopi ho cheng ahin. Alunghemna ho le akana ho, amaona ho jouse hi Pakai. Nikhat nate la kipana khat ahung kile te hen lang, lungmonna hung kile hen lang. Nangma thangvah nikho hung kile te hen tin nakoma kataovin ahi. Tuni hi alunghemnau nikho le akanau nikho ahi jeh chun Pakai. Tunia hi Pakai, hitabang thil thina himjin hung lhung hen lang, kana hung lhung hen lang, milhun hung lhung jongle. Nikhat nateng le kipa nikho hung kile ding kinem a, ahinkho hi Pakai nangma a kingai thei dingin lungmong lhamon nangma hin pe dingin nakoma kataopi uvin ahi. Ka leiset hinkho phat chomcha ahin, kalungsung a lungmon louna tah in kanei tauvin. Kana le lhilonna ho jong na belappi ding tamtah, lungmon mo ding tamtah hung um tan. Hijongle phat le nikho kanei sun sun ho hi nangma a kingai ja, nangma a kinel ja koi thei ding. Tunia kakoidoh ding nu, kachanu, adalhah insung mite ho ahin, khosung mi ho, bung mi, api apu te ho ahin. Athemjilna muna oja ho cheng ahin, aloi gol ho cheng ahin, kabonchauva Pakai nikhat ding keiho jong hin. Hiche lam lhan lam hin jon cheh ding le kivui cheh ding ti hin nei geldoh sah uva, kahinkho phat chomcha hi kisemthahna kanei uva nangma kom kahin bel thei diuvin Pakai, tunia kachanu hi khangdong sa. Nangma tahsan det tah hin nei a. Nangma nathi banga thi a thoudoh kit, thoudoh kit na tahsan na. Hiche chun nangma hung kit ding, thou kit na loupi tah chu mudoh sah ding ti hi keihon kabonchauva hi. Kijilna kanei thei soh kei diuvin, nangma toh kigamlat louva, nangma toh kinaicha kahi thei diuvin. Hiche hinkho chomcha hi manlut dan, nangma tha le nei geldoh sah kit tia. Chonse pumpum hatlou pumpum hijongle jong Pakai, nalungsetna phattheibohna ho nangma hin tah ma bana, kachanu adalhah insung mite ho. Athumna ho, taona ho jouse nangma. Athumna ho phattheiboh peh a namai hin sulanga. Tengle navah hin sulang dingin tia chonse pumpum hatlou pumpum hijong thangvah pum a thisan theng teng la doh uva. Hei ngailu uva hing jing Pakai Jesu mina kahung tao uve. Bonchauva tou hite. Koma kou ho chu kikindoh uvin lang, bol lang la put ding hin chanu hin chong. Meeting le mi hi kihin khom thei lou, kileng khom thei lou ahi ta jeh a chun tunia hi nangma hi committee ho kikhom jousen lhan lama kapui uva. Pakai hung kitin phodoh kit a kahung pui uva tai. Napanpi un tin, tuna kin ho jouse Pathen, Pathen loupi tah. Tuichin lenna gam hoi chu kin o ka ngaito le. Nop min a no ding nge ka lungin ka gel chim lou. O tonsotna ka lenna ding gam. O ka ngai e, sugam malengte chu nitin ei nem e. O sugam chun thetsate le kelngoi nou lenna khopi. O ka ngai, ngai je Zion khopi. Ngai ka pang pu mu ka nom jing, o ka ngai Pakai. Lei gentheina gam hi dalha a Pakai nang ko chaldo ding chu ka lungtupi pen. O ka ngai e, sugam malengte chu nitin ei nem e. O sugam chun thetsate le kelngoi nou lenna khopi. O ka ngai, ngai je Zion khopi. Lamsot ka hi, ka hinkho hi, o sugam jona ding le khao bang ei sun atam me ka lampi hi. O lungka nga lal ka hi keima. O ka ngai e, sugam malengte chu nitin ei nem e. O sugam chun thetsate le kelngoi nou lenna khopi. O ka ngai, ngai je Zion khopi. Thetsate le kelngoi nou lenna khopi. O ka ngai, ngai je Zion khopi. Ina imut min so lou diu, iboncha sungkon gin nukha pena chu mitphet kah hai khat sunga kikhel soh diu ahi. Hijeh a mite sungkon hung ging ding. Chule mithi ho mun mang thei lou a, mun mang thei lou dia kikaitho diu, eiho jong ikikhel soh kei diu ahi. Ajeh chu mun mang thei hin, mun mang thei lou akivon a, thi thei hin, thi thei lou chu akivon ding ahi. Hitia chu mun mang thei hin, mun mang thei lou chu akivon a, thi thei hin, thi thei lou chu akivon teng le, Pathen lekhabua isun thucheng Jonan thina valhum tai. Vo thina najona hoi baham, vo thina hoi baham namidenna kiti chu guilhung ding ahi. Thina mi denna chu chonset ahin, chonset thahatna danthu ahi. I Pakaiyu Jesu Christa jal a jona eipeh uva Pathen chu thangvah in um hen. Tao hite. Pa loupi pen hing jing kabonchauva kapau thengte Pathen. Tuni kho a jong hiche kachanu Lhingminchong hi adam nalai, a u anao keiho cheng toh kachen khom thei talou jeh uva, nangma toh cheng khom dinga tuna hi hung masa a, tuna hi houbung mithengte toh kakikhen nau nikho ahitan. Nangma hung kit ni teng le ama toh kimuto a, vanlaijol a tahsan chate, mithengte toh golvah loupi tah a dinga hung masa, ahing nalai keiho cheng sei jong khai khat ka kikhel ding ahitan. Hijeh chun Pakai Pathen kabonchauvin hiche khai khat kal a kikhel theina lungthim, nangma toh chen khom theina, khopi lo khom theina chu kanei uva, huhhingna kachan thei diuvin, kachanu vin huhhingna neiya, Christa min jal a tui alut banga hi keiho jong nangma min jal a huhhing chang kahiuva, na loupina phongdoh thei dingin dalhah chengse lungmon lhamon na eipeh uva, insung mite ho lungmon lhamon nahin peh a, tunia hi hiche lhankhuh a kachanu lhankhuh hi Pakai Pathen, hiche hi kahin huhbit nauva kakile diu ahitan. Hiche kin kabolna sung uva nangma Lhagao Theng chu neidinpi uva, dama kin ho kachain thei diu tia, hiche lhankhuh jong hi nangma khut a hin lhangdoh a thangvah te tho a, eingailu uva hing jing Pakai Jesu mina kahung tauve. Amen. Vakhu bang in leng thei leng, Khantouna a kona oging tah a thu kisei khat kajan. Chuin Pathen chenna in chu mihemte lah ahitai. Pathen in amaho achenpi a, amaho amite hidiu. Pathen in amaho achenpi a, a Pathen u hiding ahi. Amit uva kona amitlhi jouseu atheh hulpeh ding, thina umtalou ding, lunghem le kana thohgimna jong umtalou hel ding ahi. Ajeh chu thil masa chengse kitolmang soh ahitai ati. Chungminchong Khongsai apenni, nisim 26, alha 2, kum 2022, atuilut ni nisim 5, alha 10, kum 2025. Leiset hinkho bei ni, nisim 25, alha 7, kum 2026. Nungah Lhingminchong Khongsai, 26/2/2012 to 25/7/2026. Pathen in adalhah insung mi phatthei boh hen lang, tengle ama jong thokit ni ngah a Pakai toh kilamto dinga hung thodoh ding, tunia Pakai chu thodoh nikho hi tahsan chate jouse thodoh kit ding ahi ti vetsahna Pakai chu ahin tho masa, anungjui tahsan chate eiho lah a ana che masa Lhingminchong Pathen lhagao vin umpi intin, damsel in Pakai hung kit tengle kimuto tau hite, Pa henga tau hite. Pakai Pathen, tuni kho hi lunghem puldou nikho ahitan. Hiche kachanu hi nangma toh kimuto dia hung kalsong masa ahitan. Hijongle Pakai, mihem kahiuvin lunghem puldouna nikho kamang jiuvin. Kagamsung u thunop vau tamtah ahile, aneh tui don hahsat tah ahile, gamsung hahsat tah ahile, Pakai, hitobang phat ho laitah, hitobang tosetna katoh uva, hamphat natoh talouva, mitsin khojin katoh ho hi, insung mite le nampi a dinga jong lungmon lhamonna hung kilena le, tengle lungmon lhamonna kisemthahna hung son thei dingin tuni kakingon ho jouse hi kachai tauvin. Kin ho jouse hi nangma malsomna jal a jona kanei uva, tengle kakinungle diu ahitan. Hijeh chun Pakai, tahsan chate umpi jing chun kabonchauvin nei umpi jing tam tia, inlam kajot ding kon uva thangvah puma thisan theng tah lhatdoh uva Hatchungnung Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Vakhu bang in leng thei leng, Ding.